the Silima Ivatolu Amo, Sekia Virusamo.
Samoa. Wa maule tasipo tua America Samoa. Me fina alo e o le atua e le maseu. Ua, talo whakova na li le asalua tauto alua. Se fua o se la au aina, po o se la au e wha asaina, leo la ae o le malapanga, talu oe e balou tau tala, a tamu e po o fea ea oe, wale se wala ua mi oe. O le whawhine lea o e wa ua malai ai o le lalala. Siona ata ata ma bala bala au mai o e dia darling o e fefe o anio ale ai la lolani o le whawhine lea o e wa ua malai ai o le la lolani o na o siona ata ata ma bala bala au mai o e dia darling o e
Radio Samoa. Le Chamber Willa Wanchi la Radio Sam Ola Diva Hang Ola so le wa se anti han lua se fulu ma le valu bidu tu te nei. E le July se fulu ma le lua i le dei ha woli ma tango fio la stofi le fanta fitu nga wenga la so lus fu ma lima o le dima sino se tema lua fe lua lima ma lo so fu ma wi ma le langi ma i lo to pa i ma lo to malu ta sio lo so longa le lei ya tanto fu fuanga ia ma la singa fo e pe o na fenga yai i le dei ha woli ma tango fio la stofi. O tau langona sina mawhanawhana e pe o na ta wale le official of ai tau. Ala mawhanawhana o le sos fulu le fitu tikeri ia pa o lona me te tu wai ai sa vili mai. E te langona ano maani i o e au mātou ia New Zealand birthday ia ele se meo ia. O masani a mātou ia na me ka o le manuru. Ya, ai fa malo atu i le nei vai ngole woli i le sunga le wa o le fionga le matu tau langi le fionga ya taito e pe ona sunga le se mai le so ya e pe ona tau mafuto mai le July i le tai ona le la ulia mai se taimi o le woli o le dei fo ya se tofi ya le wa fa ma tafi fo i lana tau tua ya wa le watu vole to ina wa ko le ninga ya mo le World Cup i le lua fe lu fitu to to fe loi i le po ana nei le July e fitu. Ja, fa ma lo le fa yo le faiva ma lo le on sai ma lo fo i le tau tai e lenga te tono Lucila fa pe fo i tono e mamau o lo e ma wa mai le tau tua fa wa le Radio Samoa tasi lima i va tonu a mo o le fa ta fiti ai o nga wenga mo tatu tulanta e le fa un le yaso o a mai le va yaso mo mo le tu nga fa nau o ta yo o la pese i le fo i upu fo i le o tuaina to e le a o ia e fa pe na la vole de yo lang o Jamie ia o tanto fa pe mai se ka le la va la i lunga ka yao ia le si foi Jamie e te ala mai le tai yao o pisa o no fa ia mai fa pe na se wa ku wai nga o le au ai au foi le au so ngu fa solo anton fa ia de tango foi la ia le tape na fa ma nei lo monta po lo la ai na na to papa ia kwa ka mai el fale io e pe ia langa pa il po mu con fa ka ko un sa io e le to ma voi crisi masio le dita usanga e mo mo na fa ta fa tu ia wa no pa ia le tu o fa le manu so se fa ta fa to lava wale tu mo le fil ngalo ma lo le on sai ma lo le tatalo ta ma sta ma tu pa ma sani le tanto wala le ma futo mai le ta ia o uli ia po afiafi ia po le afiafi foi ma le po ia o mai oi o mai o lua o mai o tau o mai le tau fale la langa i le dei vai tau o ani mo ta upu nei la lunga ia i le dei foi vai tau ia wa le wa o marka ko palo kai sa mo tu la il fainga malo o la li si bero ka ko karango i vai tau o ka ko karango lo ko ka maiki ka ko karango ki si masi o ka ko karango kana le kausanga fau pe o le ale mo ta upu nei la lunga le ko fi ngawa ele nei fo i vai tau ia wa le finka ia pe ia la ia le o le i se meu fa le ko ia le malo se le u talo si nei o si na taimi fo le te koma i le nei ia vai aso e po le da fo i vai sfo e fai ai si na ma pusanga mai ngā luenga fo i o lo ngā pāti ai i le nei tau sanga a toa se fa mai tatu amu i ala pālangi e fai mālua ka whau. Ale fesidi, o le ale mea leina le mawhai ona e alu o ia e te ta whau e pei o le pālangi. E ana wha mua mai fo i le luma e tātou a tātou wha ana walawe. E sa o a tātou tū maanga nā. Ioi, e le mawhai ona alofia, ai mawhai ona whai e lau kongawhiki. O le lau kongawhiki e mwhainga whai e. Ia fwoi a sa wana wha ana walawe mawhai unga e wha kafa. E mawhaiunga e si kepura i kiki ai.
ia o le fentu le na fala brave ina fio tu ia o ia e le si vaenga lai ulunga i oi no shore ia pe ina fio tu ia oi Australia o le malosi lantou se le ai vai e fai man tātou o e malo lo ma tā whawhau manu olo o mawalo tātou malosi o te iloe to te le tātou na taunu mai lawa i nei New Zealand o lo wha mautu i au kilani i sauti ia na au kilani i sauti ana mele tātou te iai ai whai aku lau kala ngā o ngā e pasi akua male awala lau papa e tau atu lunga i oile amatanga o no shore o na e sila fia ailea e se for ko inga New Zealand e se foi fo linga o lunga i oile rapi kong e alu wila i au kilani sisifo o le makua e se fo i au fo linga o le dai tu e pasi aku fo i la ma i a tātou i au kilani i sauti fa solo ko ai o le Huntley aruantu ai o i Waikato e se foi fo linga o le dai tu o New Zealand o le winga la o fa matalanga fai ngā fai wha na lave lau mele fai ma e ko mumu ai yama e ngofo i lau o le fasili o ai la aluantu e ave o e wha anta whau o kere o whea ku a meke alo e wha aru sau di maafi se furu wafi no la le mele tapena le le iei lau ta avan e o na fuala ia le a whai o se asto nai e o na fuala iei o le pingisingi tapena le leile tau tau mafa ia whaataua au tau vai wa aingi pepa kuisi a ka maiki ia o nānu lo leo le tau titiena ia te whai atu lau tala e makua e mao whai le au le leio le nei antunu ua whai mau tātou whaasino manga i le nei vai ta ai le ma whai ona tātou ilo pe a whenga o lo ngofo le whale masa e unau Facebook e ngā ora ki ngā e la volo ma whau ma kiri ai o ngā vave o ngā kako ma kukua pe a tātou le tutula ia makako whapeange se whaakomange i ngā mea ai si o malua si si whakau mo ua mere whamerga karau whangamu ia no toi sa wela ia le ia wai koe fo i mai o whaalawelawe a ia o sa ngā mea ia o mea whaale loku mea whaale kale sia mo le koe ngāmi e te toi fo i mai lam o le ai whaakali aku iaki oi ia o le leo ngā regi i langa o le leo ngā regi i antunu ai te le i va ai i le isi o nei tu le e tele iwa ai antu i le isi la le lei o le ngaka kako i le mere kako ki whai aku i fo wa o le mea moni ai e le misi a kako whantai tainga a whai o le tate whai ngā luenga ni leo ai ke ua kakangi mai se whi au wha ua lesi voi le wha apea mai ia o le kako sa haonga lea o ngā o le ua ko malo pe maliu i hai o se tangantai tā ua ia te oema. Te whai kura kala pele isa ka kupere ke minge e o i whongaki. Wale vanga mawala awala su e le tupe. Ai a olongi me ia tātou, patino ia tātou. Se ora ka ko whaakala le, ia mara ka ko whaakokua. O le wha mei ale tātou mau. Se pole fue ngā mea. A laike i kāku, i a kaur koukua oi. O laike vai i a kaur koukua oi. O lai whaase e mai lau papa whaase. O le kiwa aia ku kanga korko e kare sia. O la le whaase e mai ilunga le aisa. Ia po lai kuku mai o le mele whaase e kanga kare aisa. Ngā ke ia la ia lea. Ua e ika. Ngā te ia lea. Ua e whaasia sia. Ma a maka ilo i nganga e whaia kala o sia a inga. Ioi, e a maka le me foi lele. Awo. I si vai akua iei. O anga whea ngai roa i Amelia u se nau papa whaase. Ioi, se kako whae uka i ere me o ia kako. A o la ua o Amelia ma ki masi mane la ko ai. Se yo se ka whawhau. O ngā ua alu ra kausanga o kele me whai. Fia kausanga o le whakua mawala mongo. E o whaakasi. E ngā kaua kua lau sa veu iai e whaape. A o lali ka mahalo o ki masi. O anga fia ngai loa ile me iei aisa. Ala ki ngofo. I lau whare mai kai anga oi. Ia umare ngai wea kua lai pu e mai a kasi a ingai o ile me whaase. Ia ai o a kore pō. O la ua pu e mai a ka o la kau mafa. Ia Ewa ia ko se steak koe le T-bone. Ia po se ribeye.
Ia po se lamb shank. Ia po se fasi sa mangi. Wa ki inga ika. A lai le o loa mai ai ki masima ameli. Le ki ngā le ki ngā. Awa fo ngā o hanga ki ngā. Ia ka ngoku loa la fo o ia. E la fo o ia siria. Ia fa pe mai lo masiri. Sole. E sa le ia oi. A mi sa fa finge ngā o ameli. Ia ngā ke ia la ia. Bua lua ama ka ngase kalapiko i siringa se. Onga ore ki ngā loko ia amelia ma ki masima le lako ai. Ma le lako ka whao. Umal kau sanga ngi lua whelua lima njeri i alu. Ese malo mo tapa o lau lau. Se i sui sau wa ai se i sui se ea te bana vai. O te whai atu ante oi. Ele o antoa New Zealand. Ia po Auskari, ia po ngā whea lawale tunu unai te amawai. E te le i alu e asi uma vai. Ia mai le mawai lau fia. Paungana be maua. Nga o ka ko va ai ko ai runga menge yo aka la le wa ki e mai le va ai po wai fo wa ka ko kala ai fa nga ai ko fa me o lai runga le va fa ila fa pe mar ka ko kala po fe fo me nga mai ila ku pe wai fo ila o ila me o ila le ki nga il va le o la ai fi va nga le ki e runga le va la fi va nga le ki e runga me fa se e runga le ale polo ngai o ele ava wa kuiku ia ka ko fi si swinga amba ka kungi ia maka ku ila no na Facebook ole me nga wa ke ia ke aka ngi me mangai e ka wa ko ngi me ki ngai lolo ia ke ia los ka malo e fa me fa isa ina ua le tau lau fa moe nga matua fa aula i te lau tama o te mi umalawa na o ta ua fa ima fa malunga a o tupu a e tua nga e tau si o male fa mauni a uyo lima ina ua le tau lau fa moe nga matua fa aula tama te mi umalawa na o ta ua fai ma fa malunga o tupu a e tua nena ea o lo tina oe ele ai si e fa mani mai o na oe sili lo loto mata tua oi ona e si I tawa tu iai pe ole fale lava o so o se tangata o te tangi mai ai fola lo saua I matai le ai se tangata e te fo I mai ai nena e atalo fa ua e le toi fo I mai no e umau tua oi una e si I tawa tu iai e ole fale lava o so o se tangata o te tangi mai ai fola lo saua I matai le ai se tangata e te fo I mai ai nena e talo fa ua e le toi fo I mai nena e olo tina oe ele ai si e fa mani mai o na oe sili lo loto male matau lo tu ai o ai e au nena e ai le te a oe I o manatu fa fetai mole lo fana e tu ele ai sei si le no une no foi la utana
whaatautanga. Pei o mea I sa lavala, pei whaapito lona whainga. Tu sa pele fia fia o mamai o le ainga. Whai fusu anga I luma o le pa o te manaia. Alu, ele ai seisi ele nu une no foi la utama. Te whiwhi pe a motua talo whai sona whaatautala. Pei o mea I sa lavala, pei whaapito lona whainga. Tu sa pele fia fia o mamai o le ainga. Whai fusu anga I luma o le pa o te manaia. Nena ea, o loutina oe. Ele ai seisi e alo whamani mai uana oe. Fasili lo uloto male matau, lo utu e o ai e au. Nena ea ele te a oe I o manatu. Whaawhitai mo le alofana e tu ui lo ufatu. Aua, whika nena. A ka foi kai mi fasi, o fasi mo ila va wenena. Kuri ka mi lo mapala lasi, mau mai unga o awanga. Fa pe o mangalo ai awako o ule amu le ai uki le kau fa ali aku se nana fa pe a ngai ka alo. Ia kua ia mama ala sa war ku fa lava a ku I pe silo ai pe sa wai ku mane pawa. Oi le ai nai le unga ia fa mo fo ia ai lawa tintirin sulu unga ko tintirin elisa sawa. Tunga whauna mai le usoi avani e tolo e le rivaengo le hauri e ilonga. E iei sisu tātou na sao mai ia nana ia sola. E alofa ale lo matua ia te o ema. Ai ola na ita le lo matua. E le ia pēr whapea o le lo matua. E wha le tonu on a au. O le winga o la utala. Pe wha le tonu on na tuli. E le vaveila na tamoi. Oi, awa a maua oi ai kongi kuku I foi le. Ia na uma foi la I o lawa e mo le hama e kang. Ia la ufa melankar. Uma lo siau kama wakula uno le wakula. Oi, ole pamele sia fa talo fa tu dai sini oi. Va ale seu la limi tole foa ma no le au solo ma lo le oi. Wata pena mele tau awali I ta alonga alwhai ungo le riva yaso, stay mi o na tātou wanga I atule iai I semi-finals o le tātou tamusanga leo le laka piliki. Junior Moli ma leo whenga aluenga I nai Mahanga Drive, ma loa li ngā alue ma loa le whi o le whaiva. Tūlua Michael, wata alawha tudai me le pone me le ainga le mafuta mai, le rei teimi o le awo. Lui tau mō le aso. Fō mai mō e mamai. A doctor for the sick. Luka lona mata upu e 5, o le foi upu e 3 ma le tasi, ma le foi upu e 3 ma le 2. Ua tali atu Iesu ia te ilato. O e malolo, e lea o ngā iai le fō mai. Nā o e mamai. O te le isau e wala au I e ua mi o tonu. A o e anga sala, ina ia lātou salamō. Fō mai
mo e mamai. A doctor for the sick. Na fesili stasi o whaia onga i lana vasenga. E whaamatala mai le winga o le upu e ka le sia. E whaatali na tūlanga ese i le whaia onga. Mōmua, o le e ka le sia, o le tino ke riso i le lalolangi. Lona lua, o le e ka le sia, o le whaapotopotonga o tangata ke risiano. Lona tolu, o le e ka le sia, o le whaapotopotonga o tangata tāpuai. Ma lona wha, o le e ka le sia, o le whale mai a le atua mō tangata angasala. O le tali le alona wha, o le e ka le sia, o le whale mai mō tangata angasala. E tai whaapea malawa, le feta lainga a Yesu, ua whaao ngā ina mawhaitauina, mai le tusi a Luka. O le vaai lea a le tama a onga lea, whai mai, o le e ka le sia, o le whale mai mō tangata angasala. Feta la Yesu, e lea o ngā se fō mai i e mālolo. Nā o e mamai, e ao ngā iai le fō mai. Feta lai fō Yesu, o te le isau mō e a miotonu, a o e anga sala, ina ia sala mō. Sa mō ai, o le e ka le sia, o le whale mai lea lea tua, mō oe, mō au, ma i tātou uma. A wāfoi, o i tātou, o tangata angasala. Sa mō ai, o lea ua whaasala lau mai e Yesu, o ia o le fō mai, i lana whale mai, o le e ka le sia, mō tangata angasala. A o lea fō i ua au mai malana fōfō. Nā ona e toe fō ia i lea tua, e ala i lou salamo, ona whaamālolo ina lea o oe, i lana whale mai. Aia, pe a sei e salamo ia i le nei aso, ma toe fōi i lea tua, ona e maua lea o le mālolonga i lou anganga. Sa moai, toe fōi nei i lea tua, e te maua ai le mālolonga e le lei, tātou te tālo. Lea tuai, whawhetai o lau a fio o le fō mai, i lau whale mai, e ala i lau e ka lesia. O i mātou o tangata mamai, e ao ngā iai lau wha amālolonga, pe ao mātou salamō, ma toe fo yatu i lau a fio. Tātou ia ma lau a fio i whe au ma ngā ruenga o lene i aso, e tonu ma le lei ai mea umma. Lou lava suafa Yesu ua mātou te tālo atua i nei. Amene. Oh
O le tino pa ia Iesu ma le pepese evangelia wasiliana me tutisi o tahuhu le rivaenga o le awoli. Ia o taurunga atu eile tātou polakalamena ole. Lui tahu mo le aso i peo na tāpiraina ma whongai rātou le sunga i le whakainga ia Reverend Eti Sorangafa le rei fwoi teimi o le awoli. O talavanti ia po seta dasa mua pasa whape fwoi Ferretti a vei whaatili. O ringa lo tātou telefonu tala i talonga la gana pere Daniel le ringa awoli pa atali tulai tasi. Ia whiwa umanau lunch hour. Kele la maria kwa i lor kofal oi le kofal fa inga ruenga a talavanti le uso ia Sam lo le sio o so se ala la fanga. So on the valley level, mutu I live, I live my life, I le valley le na o me valley le tashe fe. So I'm a foil and we'll see, say love a way o ti, so live now only sa pusui le o me le na sala. So I'm a foil and we'll see, say love a way o ti, so live now only sa pusui le o me le na sala. So say tafa so ina o si o nei tu si e vala awina ua tumolo ato ni mo si va rock and roll ai wanga lo ya o le papio samo ai o mo ni o si va le mala so o nu u tu ma la fanga I want my way to a safe place so far I'm telling a bear why fear si fo ila va o le cha si se lava ore o ti se le bravo li sa sui le le na sala so e foi le o si se lava ore o ti se le bravo li sa sui le le na sala na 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 say tafa so ina o si o nei tu si e vala awina ua tumolo ato ni mo si va rock and roll ai wona lo ya o le papio samo ai wa moni o si va le mala o solo inu ui tu mala la fanga I want my lo tu a say fai so fa me talanga pea vai fia si va foi lava o le cha si se lava ore o ti se lembra o li sa pusui le o mai le na sala so e foi le o si se lava ore o ti se lembra o li sa pusui le o mai le na sala In this update, the Health Minister says a $65 million boost to deliver more diagnostic tests will help bring wait times down across the health sector. An additional 75,000 medical tests will be delivered over the next year. The aim is to get wait times for medical scans such as MRIs and cardiac tests under 42 days. Simeon Brown says the investment will have a flow-on effect. It's critically important so then we can diagnose and get people the elective treatments they need. A large number of patients end up waiting either a long time in emergency departments or in a hospital bed because they need a CT or an MRI. A good news day for Fonterra dairy farmers. The co-op's announced a 13% rise in operating profit for the past year, off the back of a 15% rise in revenue. The cash return to shareholders is up 30.6%. Fonterra Chief Executive Miles Hurrell says most importantly, the final Farmgate milk payout is $10.16, a new record high. We recognise it's the most important number for our farmer shareholders. Really positive end to the season.
A former finance minister is discussing the superannuation age in the wake of an alarming Treasury report. Treasury's long-term fiscal statement notes the importance of responding to challenges with an ageing population. It suggests the cost of NZ Super could be kept stable by steadily increasing the age of eligibility. Stephen Joyce says superannuation policy gets more urgent every time it's left alone. My personal view is the super age should be getting gradually older because we're all living longer. And extremist views in classrooms are getting out of control, and teachers want help to deal with them. PPTA members have voted to make addressing online extremism an official policy, allowing the union to push for government action. They report rising misogyny, xenophobia and anti-Māori rhetoric among students, fuelled by social media. That's news. In sport, All Black skipper Scott Barrett has been ruled out of Saturday's opening Bledisloe Cup test against the Wallabies with a shoulder injury, elevating Adi Savia to the captaincy. Here's rugby editor Elliot Smith. Fabian Holland has been elevated into the run-on side in place of Scott Barrett, who is expected to be fit for the return test in Perth next weekend. The only other change to the pack sees Cody Taylor return from concussion at hooker. In the back line, a fit again Cam Roigard starts at half-back. Left wing Caleb Clark returns for his first test of the year, while Leroy Carter shifts to the right, and perhaps surprisingly, Billy Proctor is retained at centre. Football governing body FIFA are considering expanding the Men's World Cup from 48 to 64 teams for the centenary edition in 2030. That's sport. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
tine Samoa ya mala mala male taina le sua le palua pa male sula tonga ya mana tua utukula ngatala boine ya so semana ufa ali ali malu ai tile fa Samoa wana ole nanu fa amole mole so te filo malu ole tu feel tine Samoa ya mala mala male taina le sua le palua pa male sula tonga ya mana tua utupula ngatala boine ya so kasemana ufa ali ali malu ai tile fa Samoa wana ole nanu fa amole mole so te filo malu now ya e mawale poto sili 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 awane ya ona olo lua ia sili sili lo loto ile faingata Bei o se sala a se pangota Tu fesilia I pe ai sea Leo ti o se tui na tinga La urupe ua leo Ua mafuli le la am safa a paolo Le pale ua le so Mo tu le fa aso Ai pule lava o ele a tu Luali isi elo fa mai o vai vai Fiu e fava senga o nei tinga o ya Ua moa tu le sa taula ya yo le va ai Atua o ona le de ipu o winu ai Mai mau pe ana ma fai na to e liu le tai Lo leo ma lau kitara se yo to fa lo ngota si Ui I le te lo ua e fai pese a ile lani Ai o no lo misia o oi e mafu ai lo tani Fa afeta imanu le nei ua o sapai I le tale ni sa e fina ua o sapi Ma ui le a ai o anganga Tofa o e manu I la malanga E ui le fainata Bei o se sala a se pangota Tu fesilia I pe ai sea Leo ti o se tui na tinga La urupe ua leo Ua mafuli le la am safa a pao Le pale ua le so Mo tu le fa aso Ai pule lava o ele a tu boto Io tie o filo tui Tu unga mau Fe elo manu manu Ase awe ave ai le safai ma uo Lesa mawai le fia fia ilo unei Lesa fatani ya weba ma ipo Tinga lava lo leanga ai le manolo Awa ya fafanga ipo mafautuanga Tama wa omisia le tatwa mafutanga Ai famanga lua isho vai vai sifati wa sala Tafi malala malanga mawa sonofoa Imana tua pea we italo sama Silonga ua umana umanava E ui lava o se kou whau ke inoa sa whaki e ki e kau E au sanga le ku mai Whai la ku yama Whasenga ku lau ngu foi pune whai ko a kasi ar si esi Ora wilo ai whare u koru fu e mare ko o ko si ala kou kesi whai me u ka lare mali I o lang Wa e mo le uila sa Wa mangokor mafuani Ma ua whango ele ele ai e kuwasa Rangi ai whingao Mea ua e lau whakau kaima Ua kongi sa fo I rongo nganu Ua le mumusi au la memba
karofa i le kamafukanga ua au o mangua ua mala. O saukia ai o paongo ma whare kalakala i o mafakianga. O mumuku vangu maala o le la ai le makuroi maka o mo onga lingi o langa peanga ma whai unga koe a maka. Whai maru e peanga o se aka ai se koe kila i le amakanga ka fia koe kilo a kusi o pau au whai ma se o langa kala. I kere ai wa o fisiki soku wa ave se i o i o i maka. Wha ma ngalo lau ea kala. Kele o peke i ka se kamaka o ki ma o fau wanga sa ka wairo nge i o langa. O lau ka lengi maunga ruenga o ki wha suru mala marama. I o mo se se roa ake piko po. Ka ua kuiala me whai maro. Ai sau pea ya sia o masi au whanga. Pea mako o oi le po. E ui le whai ngata. Be o se sala a se pangota. Tu fesiri ai pe sea. Le o ti o se tuina tinga. La urupe ua leo. Ua mafuri le la au safa a pao. Le pale ua le so. Como tu le fa a so. Ai pule lava o ele a tu boto. Sianga mai le Nato Brothers i le ni vaenga lea woli vaenga tui fo tato polkalama fa solo langa to lea o le fatunga mai ya wino i le nei fo ya woli o lea so tofi o le usia anto le tato Jamie as football family u te bote ni le tu la e tasi o le dansa e fa fonga i se fa poponga na o tato tala e vai fanua ma tala i tala ngana ngana peritania le ni fo ya woli ma tango fie tau le tu la lua le fa fonga i tala i le ngata Samoa pe unta pera mai ele vaenga o telefou a lau Radio Samoa. Wheo lewa ta mau mai pe o nei heia le sunga i aro peti mai lanta i nai Brisbane i Australia fa tala whātu i lau mai mo malau whaafunganga i le rivaenga o la wauli. Tātou tala noi mo meo takanta ai o e ngāui. Ioi. E le soli ngātu la whonoa lea o le ngaoi i se whale o lo. E tele ai na o takanta ngaoi mea i o tupe. Ai matautia foi le toi nganga o inga foi I papa toi toi. E se tasi o fale keke I papa toi toi le po le so lua o le vai aso le ni. O le me le tala. Ta ua le pule o le fale keke le o le cheesecake. E ina I papa toi toi. Na o so fa ia le lanto ua pisidisi. E le tu neva o le po. E se tasi o ngaoi. Ai le ia no watu la nga oi foi le su eni tupe tono le o le la ko fale keke. Ai fa mela na fa mtalanga. O te io atu ye maleo leo. Ai o le mesa fa ia nga oi. Na lu ma ave keke. Na lu mo ma ave ko. Io e poco hui le ko nga oi. Na lu mo ma ave keke ko. Le ai na lu mo ma keke lua ai pe ama le 5 minute muli ani ai toi fo I mai toi alu atu mai si keke lua o te leilo ye le to ai nga o I po le alanga mele nga kau fai keke ai o te le mai lo fo I po le ale ma fu anga wa le na lu nga o nga o keke e le winga la o kala o le kele au nga o e alanga o nga o I fo le mo me o tupe Ia nga oi me io o fale ava le ia whangma losi mo me o sikaleti. E na pauna leo nga oi. E nga oi fia I keke. E o mai lani te mine ele I maua I leo. A o ke whai aku. O whaka o wha alongo a lea. E se meka o se nga oi keke. Ia wha I keke la ia lea. E unga sau se nga oi se si keimi o sau nga oi se urupua. E unga zaunga o ia kungi keke pua amangi uru pua ai sesi kaimi. E wale o I keke le wa ave. Ave mo le lua ai e kofua koe manga ia. E koe sa lo ava kumalisi koutu. Kano sia ia maua se kaimi la kamai. Sia fesilia kwa ia ipo le menga ave I keke le ave se kupe. Sua
Tafia ai e se vai salo, tafia ilu e se sua fa. O le fafine lea waka sola sola tai, wama ai ua o tino mai. Lau ole piso e soia e te tangi ai ulo o la alu I lo tina. Momoli o alo fai lo u ainga, uamali e lo ulo toi lau tau singa. Tafia ai e ise mai salo, tafia ilu e ise sua pa. O le fafine lea waka sola sola tai, wama ai ua o tino mai. O te mana tuaina, si o u ainga, I le amatanga sayai, I le matitiva, si o u ta mamalana mata whangota, ma si o u tina I le umukuka, ma si o mato fale o sayai, e tau patu patu lo na fola. Ae atu la ua onga, o whaatali le whaiva, ma utau fui fui paelo, ma la ua mo, o te savali le nu atoa, e whaataua o whangusia, se tupe mola o pili a o ngau, ma mea whai asi o ainga. E le alo le mativa, le le tango le masi o ainga, te le ifia ai pe o te whalolona o sa o loto I le fale o na mativa I le tino ai sama o lava ya ke riso fa fitai I le luanga luenga le salo fa o mato ai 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 le mato tua Faita ito alua A esusu e lava le whamalama Pato e te paitua Ile whainga ta ole o lava Na tau asa mai e nai matua Ele ngalolua ngalo wekna Wamanui ai patau le le tango le mausi o ai te le ifia ai pe o te whalolona o la sa o loto I le fale o na mativa I le tino ai sama o alama ya ke riso fa fitai I le luanga luenga le asalo fa o mato ai ai ai
Super Malina o Shai Frank Solom DJ Twitch le diva ngola woli ala pese mo fa ngoina le ngalo le motiva e malele tango lima maletemi santo amata mai ia lo tanto wolanga i Samoa ia le tanto wanga i mai au te roa o le o tanto ai e le lofa malanga le o le tapa au sili lunga i lana fua i le aso male fu yaso ia e le peo le atu tusa uma yaso a mawala vanoa e peo no fu ina mai le tautu mala unanga le DJ Sal e fa pele ona to e mawai lau se le ni le lafo ai lau top up ia malau se le ni fu i lo fa ngai nai ni si o la tautu ma unanga ai ngai Samoa ia wa umala la wa over le masina le special pa le fana wa onga Jalavan to le fionga le pule o le tautu mala unanga ale DJ Sal le divang la o le fionga ia le pepe tala lene ya malo le soifu ma le langi ma va ia tu ya ole na wa ma tu wa te le al suinga na we le tapedanga foi o la fionga ya wan fa i ngol nive yes fa tai mole mata wa vanoa ale nei tai mole uli ai la talinga fonga mua ya fa talo fa to fo ya tato paanga saloto tele ya na wa mo fu tau singo le uli ya ai me se fo inai matu o lo fa peon fenga i mal fa na uli o no lai holiday ele nei vai aso ya malo la vale fa mal lo singa benga ya na nai fa manatu a fonga mua fo tau tu al tatu company ya me se fo lango lango al tatu tia marketing inai ngar benga tatu community o le aso to fili nei lo no winga le po ana nei tas fu wa fa ngata lo tatu entry so tatu se muri le fa la so taeo ya ona fa lo la ya poi fo la man malo ya tatu fa lo ngata il luasela we se fu ya o taeo fo le fa il tatu se Samoa ya poi le la man malo tatu sfu wa fetala ye le ngatana ya tatu fa lo ngata lua fe se fu no winga la le mo wala la no money la for top up pe fa ngali click x la for se leni pe la for top up ya mo se no lo ai nge Samoa ya mo so wa no fa yo el tatu se ila swataya se fulu wa fetala le se ile fa Samoa fa fenanga va au tanto ai nge Samoa le pepe o lo ia ila vai ai ngai em fa ye ona fa ta wala to bundles e fa nga ile credit le mo watu ne top up ya pe fa nga fo ile tu pele al watu la tu telefoni le la foto ya e fa nga fa ta wala to bundles e nga va ai e tono le o tatu se ina o lo fa la wilo ala i Samoa na yo tatu ainga ya awala ya nga va ai mo tatu se ila ya na mata mai la va ya aukuso ya le wo mai ya yulai ya e umata ya o ila inga wa tele o le se tau siringeta to se pe fati no ta ya po le songa fu ya ona tau nei le cut off ya ai a faila bona sa tele na fa ngai no click excel for selen mala fo top up nei lo ma sino ma vai ya ele se metto to pole lo no ngala we entry sa to ai nga to no tatu se ila ma tago fia tanto la we nei o le fa wa tanto se ia le to ta tatu se ya on tatu malo lo le ya tatu ta pena mo lo tomiti ya mo tatu fa so solo to wat kisimas ya ole wata tu sa valia tu le toe masalo to lu masina ya toe uma foi la ya le on le to sang ya malo alfa man lo si pe ya le bana mata mata sanga ya le wata tu la tana mai atu fo malo fa tai ole me pito silina na ta wo le ye return foi le ole tanto selen ya ole fa ngai na le malo le tunu e fa top up ya mala fo to fo seleni ainga o lo fa mai Samoa e utangi mai le ainga o le amanu malo fa sisilanga le dei e amata tu le aso antaiao po le aso to te manu malo ai se o le tau sanga fo au ngi ko vidi mense se kupe sa o le pepe ye man tu wa le la uma fa la ulo mai po ina man malo ya on tato fa long le la ye lo le fo ya na yo tato ainga nei ya tanga tale o man malo tato sulwa ya ta dia fo la ya le pe on ma to mi tati a pa te fa lo fa nga me le Western Union sa mo la fo ma to pe nga e Western Union ni New Zealand o se me winga e se lenga ka ke fia ku e fo au ka fo sia ainga le pe io ai al watu le Western Union nei e te ilo watu le la se tu pe ta la me lo tu
se me maka o kia o le a kupu ngi usil ia ka no ia o le antafa se fidangalo i la to i Samoa ia mo sisi vai nga foi lele a wai ia tanto fu ngol vai ngol ia to sanga le pepe le o vai atu na e a sa lava foi nga mo ngoti ali ma le trenga ia titia ia wa le tamu sanga o le la le afu e kilani Samoa pe o fanga solo i leva ia som leva iso e mata wa to las to nai nei o le pai ia malisi le ia tatu tata ia o le tatu main game la i le malai numeratas ia o le talonga le vasale i moa ma le United Brothers ia ma le fa pe fona fa salau tu sa o tu lunga le tatu live ality marketing ia tatu talonga le ia ai mo mola fa salau watu talonga le vasi umu ma pia Maroons o le talonga na matatasi so e lo mal tatu main game le afo le lua ia e mfaiona e mata mai ai pe ai anga i lunga le tatu Facebook page ale TR marketing ia o le langolang sua foi na tatu company ia e vatu sa o ia tatu talonga ia wa foi mai mo mai lato e le mfaiona anga ia tu ia Rere Park ia po lato foi lo tapu ai mai fa foto au kilani ia mai sia tunu ia vai tangata mata mai vasan te nei ia fonga mo a fa mai o le mata mai Denmark tu sala o le vavea o le mata mai ia le wafia fitato ia na umafa mai faftai tele mo le fasalongo talonga ia le la wala sa ni no la ti mo usu ia wala pe las farile el na e portai au na la stona ia o i fo ilo ia le fo ia nga na ia tato fasalonga ia ai me se le mai ta watu le draw le o la stona ia to e se matalonga si umu mapia ia le feta alo ia le our nations manofali ile taltasi in malai numero lua e fa pe foi le moenga tuai ma vai moso ile taltasi ile malai numero tolu ia matalonga lu persoanga mai mangiangi ia male au ale black yes vayala ile afole lua malai numero tolu ia matalonga pine ula mai salani ia ma iva ile afole lua fo malai numero lua ia fai le ni me fai fo ile astona ia o le mai tau atu tau ia e tau fatimtimu la fiafi ia ai pe tau okay lava le uli ia e sona ua special fa malu fai leiso of mafanfana fai asi sa video tatu malai ia ai ele otu ua ia lango le malu la tunu olo anga iatu awala fo e mo e malavu noa e tatanoa ia tiatia tu langa o le fainga pa anga le male bluebird ia po le fainga oka o le mawhaiona oka matutongi nei. Ia ai ki liva le bluebird i Samoa. Ia e whenei a inga na viri mai ia te tia. Na viri mea whamai. E fia le tau al whale 5 potu moe pe a whau Samoa. Ia e le whapea na viri mai a whapea nā watu rol tari. A wai o whautuanga na ave iei. Su e mo se kamuta i Samoa. A le mo se kamuta. E mwhena recommenda tu te tia kamuta lawa available. E ngā lulu e whatasi ma le bluebird ma tia marketing. A mo wala kamuta. Whai kamuta. Ia mātua mana al whale 5 potu moe. O te lelo le mātua whanua. Ia mwhena whatatia mai sa wata. Ia a umana whatanoa le ata. Ia na lufololo kamuta bluebird i Samoa. Whai uma ia le oka. Lafo mai lo le quote na nei a mātou. Ia na mātou tango whilo le liu le quote na nei le tupe New Zealand. Ina ia mwhai on tatongi nei. Ia ona whatoa a matarone ki liva le bluebird whanga yon karbeng. Ai le na o le vidi meawa mai whanga mua fia whaesa ta whale tolpo tu mai. Fia se tupe e manao mia. E whatoa ai loa pe fia tupe. Pe a whai yer ka muta. Ia sau ato fe malisi. O malia voi la le o mengo lisi. Ia wai mata tia lisi. Ia whamai. Alo te wa ia tu ele o sa wai vali o le fali. Ia ele o sa wai fo ia palaka ma meo le electrical. Ia ele o sa wai fo i maisi meo le tino le fali. Ia la wala tu tale tu tia. Whaftai lo mo malta o kalea. Alo te siaki a koe mei e misi. Pe whai untu e fisili le kamuta. Se vai la ia le ngā te le tau tua te tia le vai. Le voi whai mafsosoani atu. Ia vai ele si o kana sau. E sau e mau a mea. E vea te tia. O a mea voi e whai mo meo pā. A le whale le whai. E li se pā e whai. Io. Ia na te
te fsila tu le titi si tinale na vidi mai fa mole se fsila tu ka mo ta pe fa se tu pa fo wa me fa o mo to tele wa me o ka mai a le ia te imalo malom tu fa mai so ele se ma to pa fa ya ato no e tātou te toe fo i lele ia o me te tupu o le hao ngā tonu ana le lua su fitau sanga le na whainga ruenga i te Bluebird e mai whaila le oka la fo e mwhai ana i afsosoani atu e whai atu ia o la tele o le whale fia potu fia bathrooms o la tele o le kitchen lo te watu me e oka ia la tal whea ngai ia pea te watu e tolu kitchen ia sau anana le tasi la te mana te le foi la le nga o le fautua te tulangan ia o ngai kau fa popo be ma le muku karka muka ngar va a jonga ponga vai te mi nei le o pepe sale ele le ya la pelo e ke poko ke pelo mai lo la foi no mera ma nga al tanga te lo te tu no me va ben e ke pepe lo kwa fa me kamanga alu ko fe me se pelo o la pelo va mon ole tu voi le tatu te le fa pe fo e tu ia tu langa o le o na yo tatu ai ngai sa mo na no fu sa mo fa tino le ngalbanga ai o le mafo fo le mo na yo tatu tanga te fa tu per ngalbanga mari awa ele le tano mai ia mato mato au titilo le okale na mai em fa yo na vatu le o fautuanga ia e lima teita inai tu sala le la to ngetupe we mo ti no te watu o le fale lima potu moi e tasiri kitchen o la ye le bathroom e te de fa pe ia e o atu ala isa mo wale na fa tu pe ato ngalwa o le atal na la ye ai le lo o tu sa mo e na le lua potu le fale na fai ai di malen sa le at le na tongia ala sa e tango yo ia ai after yo le fo we si tau tu em fa fo yo na so swali na tau tangata ya e tu langa le o le alu sa o lo malosi malau tupe e fa tino le ngalwenga le te mana o fai mo na yo ai ngai sa mo ma tu te le ta fia ia tangata ia le mana o la tu e la fo tupe sa mo fa ngai yo le le nganga na le o le tau tu o le nganga tau tu ina ia se me mo la to le mana o la ve to tongi nei ngalwenga ina ma fatino nei ia ke di vai le Bluebird sa mo ia tau tuana titi le walu nei va so pisia ia fa atu mal so soani li fo ma i vo i lana vai esi ma vai sa sala ia to tele nei tamama tina matua e nei tamana mai puke koi e ni so mai le west mai le east ia after fo i tau longo fo ia tato pokalami ia e foi inisio la wo mai falua o no falongo ina fo wa nai o ye le swing o la to falongo so fo malolo ina fo i mama isa mo wai ina wa mata no na inu tato her potile le vai esima le vai sa sarap ia ai e mato te fautu ina lava tu langa o le ya lo tal no pe lo fo mai matu langa fa pena ia pa fa yo ye inisi mai e al tato o tatou herpoti ia e tu saleia maro latu tau ma lau moli ia fai lau ti inu lo ia te fa pena foi la sasalapa malesilia ia na na tu wal vai vela ia sa eu ata ona ia vele hani ia ona inu lo la ia le mana ia o le menta wana we le swinga o mangutia wana tau ia tuile le la matangol nei tau sanga tau pipi ilana ia va tai ona uso swani al sasalapa le si male o la volisi vai le ia lo ye male tato lauta malingi ia o tamana le te ava ia tu fautuanga foi na mai al tato company le Samo Herbs mai Samoa ia e pe tau nga vui mai o le tino a tu langa vui le surface i le pa o tino ma ia e sosoani foi nisi tu langa ia mo tato vui o lo masalo lo porta mo ia vai tu lo pe tau matua mai pa o tino ia pe ala tamale tau falai titi nga ko ila ia le fa ko nga fa mai nga fa kuru wal be fa ba ko voi fa ngo fira wa nga fa ko ngori puki e to velo po lo letta mali yo le se tato wat mo ia wa pe yo so ia pe na le la ngongu wa ia a lui fo el tama vo le pa o le mango le vai pala vo le ia ai le ala wa tu nei ma fa yo na ia fa ia se ti vo le la wesi ma le
malau sa salapa Ia. ia ona laiva ai o le awa matan faunga e saka lava ai le lau wesina mai le inuin ia le watango ia fai le pauta vo le na ia umena tu uma o ngā pe au mai atu no i fafu ia a fuala i mau ana isi fo tamam tina ia o latu langona atu e te le first swing ia wala fatali ta to li fonga mua si tau to ina ma ia a mata inu atu te min ia makau karsa o lo makua ma le vave nga e makua ia mo latou o lo fiai lo le ma lo ma wai banguti ama tatou vai ia o i le mauta Samoa ia i tuatonu mai lava o le SSAP ia le SSAP le luma le faasanga town centre mangeni ia o tua mai le e tatou officer tia marketing ia le faasanga ngai o le KFC ia faigofia lava na maua ia ai le foi so tai mai le o lua tasi le maono tolu fafa ia mo se sosoani tulaga na Well, over time, o nai lava fa so polia sa mo ia tanto pepa tala o loa le o le talo fa voucher. Ele tatou paanga fou le talo fa voucher le wa ye la vanga le CSL li sa mo. Ia na vote mantua CSL o la to wa sa tele fa ia computer zama. Ia te minei. Ia wa mata fo ia na me CSL tu langa vo um fain fa tau TV, computers, printers. Ia o la to fo ila connecting ia le Starlink ia mal internet i Samoa o la lo Starlink le ia fonga moa po fe la vo Samoa ia to fali na tong ia la Starlink o tu la to fa pi e tele popole la el connection al tamanna awale sa o ai lunga ia a le la fai fa na tong ia tu talo fa vacha ia tato o lo umala mo CSL fa na tango i foto wa inga il CSL ia fafsanga i tona mal McDonald's ai na le mangfana ina ia wa ipo TV mana oi ia por computer por laptop ia pe connect foi ia se to ia na vidi mai nei alu lungo le tato talo fa vouchers filfili le CSL ia na la folo le voucher kava mai ia mele man na ol to wa inga Samoa ia ma fa popo to foi ma to masan ia le fo la tal lotamit ia la fo sa o le voucher le Eveni Carruthers ia pe la fo ina le CCK ia po na fo le Pick and Small ia ma tele afa le ofu em fa ia na ave ia le voucher ia i fo lo to inga fa ta o le o lotamit ia fa ta fo o me ai na fo ia fa na la fo over marcelo tato fa lo polum sa vai a wala pito i fengofia le na so ne lo ai nga pa vili me ofia faz fata Well, wou tai le pepe ne tu i si vanga ta wo te fia sa no ia le to o ia ta no vera va o to le manu le tu ia na so ne tu fo i tu langa se mato maftanga fasto uta ia e tato fontanga e fa ia sa nei o tato fono fa masina i le tato address le atolu i vatolu Massey Road i Mangere East ia o le hola le St. Mark's Presbyterian i nai lunga Massey Road so o male fale le so ai fonga mua e o malo le tolu i vatolu Massey Road i nai St. Mark's so o le KFC fo le nai e ngai lunga Massey Road ia e fa ia na tato fono leono la fiafila sa ia so mai matala mai a o tato fono farmasina ia mantua mai fo ia lau tupe tongel masina ia wa fo ia le tato fa putunga seleni lo fa peon tapen penai fo nei fa mo ia mo Samoa ia e fa tele fonga mo matua no ia manio fa tu nei asu ia me se foi le sa ni atu fa ungal vai asu tanto mai ta se peona e sa no ia mo foi la singa ma nga luenga o tiutem faima lo filima pe o fenga ia e fa madanto tu ia mo ngo tia o le sipuniti a wala fanga le vai kamalingi inga ke wakili e se fa ma ile yo o mai le lo to mai te maruia nga luenga le ia so to le pepe ia fa afta lava soifo mai ia maruia ia we fa au karai le wa mau mai le vai e to fa mosi yo tanto tino io e na pa wale me te popole ina ne te ifu a mai le fa to nunga o le vai e si puniti ai fa afa ka ko le pepa ko ngore puki ia ona le a nga ide o le vai ante oi a wakili e ro ma oi le vai
karu ai lo ngau e ke fia la mole ma e fia momosi ai pangalea o fai sina tuai Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Experience the Crew Care difference. Crew Care. Looking for an opportunity to build your own business? Start your own cleaning business with Crew Care. You'll be joining one of New Zealand's fastest growing commercial cleaning companies with 12 weeks professional training, flexible working hours and a guaranteed income after 2 years. Find out more today. Experience the Crew Care difference. Crew Care. crewcare.co.nz. E fia le mana rental se fai lo antula na fa bitoa mole masino se tema o ke topa ma novema e luse fulu paseni o le apa uma wala lo ele tongi o tavale pe a tolu aso pe silia to foi le umi e te fa o ngai nai e ma fai ona piki le tavale mai le maleva le le fale olo po fangali fa pelo tanto ofisa au tu ia la fua pe momoli to foi le fale tali malo o lo e fa mautu ai ai nga fa bitoa o lo ia tanto insurance cover e te fili mai ai ina ri tupu se fa le lave ai o lo ia le puipuinga ma tu olo yele tanto accounting dusila be la fo sa fo ile Moana Rentals e fa nga ile Pacific Easy be fa nga fo ile credit card e fa tino ile tongi no lo sa mori si fa talanga vala ile Pacific Easy ile over sela o tasiono po numero masani au kilani o le lufi tu ono fitu wiva fitu fa po le lufi tu ono fitu wiva valu fa matalo sanga e transfer o e ile Moana be asisi ane ile Facebook ale Moana Rentals po le tanto upengata fa ilangi o le moanarentals.com Moana Rentals o laupa anga e taitoloina oe au e malanga asiasi I Samoa. Whaauta, o le whanau, o le tofi lea mai lea lii. Ue ua whanau mai, o le taui lea mai a te ia. Ua la tamai lea so whapitoa mo le whanau. Ua amata foi o na tapena matua ma pese. Tamaiti, whaisa o ofu au lelei ma po e mai se video o lau tau loto ma lau pese. O le loto a tamaiti. Lafo mai I le radiosamoa.co.nz/White Sunday. O le video e tele ana reactions I lunga o le TikTok a le Radio Samoa o le amanu malo I se whaailonga whaapitoa. Ua lava ale tau loto ma le pese. Ia awane I ova atu ma le 3 minute. Tapunia video I le aso iwo o kitopa. Tapunia palota I le aso se fulu o kitopa. I le se fulu I le tae au. Afol se fulu lua o le a whai ai le launga atongi. Amata lafo mai lau video I le aso lua sfulu lua o se tema lua afe lua lima. Matuai o le tala lena, te pena mai lau whanau mo le tātou tauwanga. A wā le lato aso fia. Mo nisi whamtalanga, whafsota I mai le ofisa le Radio Samoa, lua ono lua, tasi lima iwa tolu. Ia manuia o tau matua, whapea au auna e tua, ai ona matua e whanau saifua. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Au te fifie fa filo il tatu tunu o mal tatu pol kalame ole a retole ola mo o laso le malo la vale so I fu manuia ole numera e luas ful fa upono fa pea ona o ile o mose ma arona na ilumba ole fa potpotonga ile fa to al fa le fa ona la fa pa u fa o ile ona fa ali mai le ole popula o iova ya te ila ua ale upu mo o laso le nei tu ile tua faitionga. A fai o tele ni faitionga o fea ngai ma oile nei taimi o ngai ke iloa lo e tau mawhai ile loto le lei e fai e se mea ua vema mea ua faitio I nai oe ia ole lui mo oe tangoe e tuu ile tua. E le o faitionga uma e te tau mawhai e koe kali e kuai e ki kau mawhai fo I amo inga na faitionga uma. Ale me te fai a tango e sa saa ile atua wa o isi faitionga
o la pisi e tangata me la asa sa mai la pisi ka mo ave sa atu ile tua ai le sa me o le ka fio la pisi e onga e presai ma e fa vai ai fa le me na fa e mo se ma arona se nu fai tio ke le ngu ngai ai le me ma na ya mo se ma arona o le lo ila ua o le me fa sanga ai pe a fai tio mai tangata inga ua fai tio ina le nu ila ua ile le ayo se vai na wo o fo ile malanga Israel le si nu ulna fe mai o ngo mai le nu ua tu wa ia te ila ua le fa fita uli wa ile le ayo se vai kwa ile le ingi me ai kwa ile fia poko male au mai ngo ila to le va sa siling nga oti ila to ai kupito ele o le mela mta utia ya mose ma arona ele mai mau so la taimi e tali tu ai I faitionga e winga ia te ila ua pe nga fai fo ifi na nga mtengata fa pe aku mose ko kile lo ele o le tua le fe kalai ma o le tua le fe kalai mai e ke fai mel ele ka mo fai mose fai mel na ai fai mai wo ila ua ma fai tionga nei nga o mai tengata ua wo ilu mo fai to al fale fita fai ua fa pa u fa ho ila ua ngo fa pa u matangi tu ile tua I fai kionga ngai la mentup ina ua fai ila ua le melena fe mai ona fa ali mai lea o le pupula o Iova ia te ila ua le songa fai la mo oi ile aso le nei atonwe e tele low pressure ia ona o lo tau mawhai e ke amoina ia mea o fai tionga tangata ia te oi a le upu mo oi le aso le nei tango e tuu I le atua fai tionga e te iloa e iloa e le atua ia mea nai fai tio atua I tangata ia te oi e fai le teimina kwa amaka maka fo matu e kalesia polisi iwa tau sanga talu ai whatever ai ele kai mi fo inga e fo ile tala noanga le kalesia na fai ke mangkua ele si teimi nga pewa wa fai tio mai le sito ina matua le kalesia ia tia ia kau fai ma kau nga up o fai atu ia fai mai ko inga ia wo nga uma wo le po wo walu o moi wo fiu ke kau moi o le mafai ngo moi pisi me fo le mafa ile mafau onga ole fai kionga le o au mai fai kio me fai le o fai atu fai o ngaku se me mai le tua ai sa wo fai kio ia le mena wo le moi wo mafa tele akelo le menga le nga fa pena wa kele le mele ole o lo mangaku ifo oe ia te oe wo o mangaku kele ia te au ai wo o le mangaku ile tua e o ngale nga lueng le mele ang fai wo fiu ke kau moi nga po wo le moi ia o kure lu nga walu lo sa vali lo farsa o sa lo farsa mo fongo o te talo lo le tua mo fa aku le tua o e sila fiel mele nei o oe ona le te inga ma le mele ke lo e manga o fai ia e alofa mai o ke kuinga aku ia te o le faitiong. Ia roa langa upalola te talo I le atua, pise mea wukango ku I le akua, masa I le atua le faikionga. O koe saulo le fale. Anga o saulo le fale, o moe file mu, o fia, pei la mai eisi tangata, o ukango, kongi aku ia ile mema mafale na tongi mai tangata. So, mo oe whailai laso ngei, ao onga e ku I le atua faikionga, e ke maua le file mu, mai uma e foi, ua sove le tua le mea le mafa malama lama tangata I le mea le sa le malama lamai so le upu mo o le aso ngei ia sa o le mea e ke ave iai faitionga le tua fa fetai o matu iloa e le asa I matu ma faitionga I le lalolangi le nei ai fa fetai o lo matu iloa na e fetalai so se faitionga ma so se avenga matu tau ave ia tu ina atu ia te oe o lo e manatu mai fa fetai Yesu Amen.
Nazarene tola for malapese na wa fa ingwina tu maule lo fa o Yesu. Tolu wan tuele por galamela reto leola e beora fungida tu mtabre no sunga ya pastor Rafael Copa o Assembly of God I lano I sava I lewon toe fa minuto on tale o link tu lai luon tala I vai fanua. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Alewa tonu mai nisi o tātou whaalinga ma whaasitilanga I le vahengo la wuli o wala wale longo pui ili alo taupa ia e malo tom malu leri fo ia satofia o anga atu I le whai unga o le rei fo I vaiaso e fuafuanga ia malau singa la whenga ye malo taupa ia ma lo o toma malu e pila vona maasidia I tomo antu I le tātou whaasitilanga o le tusi o le vau filifili e malo tusi o le songa awane ngalo saulo minga o le tusi o le songa whaatasi malo lo minga o le vau filifili e mawai whaalupenga o Samoa I sifo tutuila mamadua o nisi o tala tu o Samoa o ala ngā upu o le matafa I oe ala matai I le whainga o whaalawe pe o whai poiponga maliu leo seo singa o a inga whesila whainga o Paulo o si I whaaloalo whaalanginga o I Kalesia ma le tele o le ngangana o whaalolonga e na o le fitu se fulu tala le tau o na o le ofisa lava o le Radio Samoa I le tolu pātolu ono Hobble Avenue Marukau e maua tuwai saulo minga. Morisi whaam talanga walau mai le tātou ofisa I teimi whainga aluenga I le lua ono lua tasi lima I watolu, lua ono lua tasi lima I watolu. Ia pe tanga yane le tātou penga te whailangi o le shopradiosamo.co.nz shopradiosamo.co.nz Mosau Oka. O le whaasitilanga mo I lātou uma e tupunga mai a talataina nofo maui mai tua tu inga mala talatainga I matawhanga I olotongi a le pata lo alala I Samoa. Amerika Samoa maso se tafa o le kelope. O le awhia le tātou talanoanga lona lua e whaia le I le tuatusi o le Church Unlimited Cafe I le tolu pa lima Teata 2 Road I West Auckland I le aso lusu maliva o November lua whelo lima I le se fulu lua I le awauli. Ma tau te wala awa tuai I le awa ma le whaalolo I le paia ma le mamalu ia o tautu langa whaalupe. A fio mai ma tala au mai tātou awai le aso tau poina. O lo le awi mai o le a le whaatali ai fuafuanga le tātou ainga poto poto. Mo se fesili ia e whaasota iane a tātulu mera ia o le a tā ua. Mo ni usila wala au le olua fitu wha lua o tasi lima lua ono. Olua fitu wha lua o tasi lima lua ono. Ia po au se talia ele o wha tolu lua valawiva iwa lua iwa fitu. O wha tolu lua valawiva iwa lua iwa fitu. Sai nia le dei whaasilanga tā ua e talataina valusia talataina. Leala I sala Noah William Palmer to inga mala wa alotu talataina mai fopo ono sa I Palmer. Ma le tātou whaasilanga mulimuli leo tanu mai le tātou officer nei o le whaamemoi o le whanau mo le lotu a tamaiti. Wala tamai le asa whaamtoa mo le whanau wa matafoi o na tapena matua mapese. Tamaiti po e se video lau tau loto malau pese o le lotu a tamaiti o na lafo mai le Radio Samoa.co.nz /White Sunday. O le video teleana reaction si lunga o le TikTok o le amau se whai longa wa lava ala le tau loto mo le pese a wale o vātu mo le tolo minute le umi tāpotia ia le awina mai o videos I le aso iwa o kitopa tāpotia palota I le aso se fulu o kitopa I le se fulu I le tai au o le afa le se fulu lua I le awauli o le afa iai I le tātou launga tongi. Morisi whaamtalanga walang mai le tātou official Radio Samoa I le lua ono lua tasi lima iwa tolu, lua ono lua tasi lima iwa tolu. O li sinau tātou whaalinga lau tolu mai le rivaenga leso wa lava ia le longa puiri o lau tau pa ia. Ma lo o tau malu fo ini si o whaamoe whaatonu wina I le whaunga le rivea so le rima sina ma le nei fo I tau sanga o tā le lua. E toi whaatalo whaantui lau whaafunga anga le nei tūla o le awauli alu maia o se isi whaapoponga le nei o tātou tala whau mai lo Radio Samoa.
E o atu i le se fulu tone le mamafo la au whaasaina o le marijuana na maua matawhia leo leo maini o la wos whainga i to tono au kilani nei. O so whainga na whaatulanga i tawhia ai ngā yoinga so tula fono a le tele o vaenga o lo whaatulanga po Organised Crime Networks. Mai maua e masina antoa lava o whaatulanga ma whaatino whata ili ilinga a malo le malo i tau mawhainga i tawhia nei la au whaasaina ma le o atu i tua i le lau tele. A le tawhia ai o nei tangata ma le whaawa wai o nei ngā yoinga. I se pepa o whamtalanga ma le New Zealand Police e se lau lua se fulu le lei fale na whaonga e nei vaenga e whaao laile la au whaasaina i nisio no i tua ma no fuanga la lata i le taulanga. Ma e tā ua o le tele o ia fale po cannabis grow houses na whaia whaanana i fale maututongi o rental properties. O lea ngā luenga tele a leo leo ua whaingoina o le Operation Barrel ma na whaamanino ai i te tonu lava i o Waitemata e iwa tone o marijuana na maua a o isi o osfa inga i te tono re taulanga o Aukilani ma manukau na tau fia ele whai tau se lau o kilo kalama o marijuana. Ta ue leo leo nei fale o lo whaonga mo la au whaasaina nei e whai lava sina le saonga le mu e peo na whailo o le tele o mea tutia e peo le elitise e whaonga e whaatino whaalatua ma whain whaanana e ono te le lava a fianga tu lai mai ai e peo le ono mu ai o se fale. Talu ai o nei a fianga u fautua ina e leo leo i lato e ona ina whanua po landlords ina ia mata i tu ina lele i lato e anga i atu e maututongi mau i o lato whanua ma fale. Ia tautua nā le whaia pea o alato wasia singa po inspections ina ia mautinoa e le o whaatino i lato nei o lo ono nofo maututongi ni ngaio inga whaarso tu la fono e peo le wha o lai o marijuana i to tono alato lotoa ma fale. Ua whautua ina fo ia malo le malo le mamalu lau telo le atu nuu, ina ia lipotia atu ni vaenga o lo lato masalo mia o ni ngai o inga whaasurtu la fono. Ua tawhia nei leo leo se li i kalaistete, na pu e whaapango tā, a fua mai se fe ese inga se a inga, na tau au ina liai popolenga o le lepeti ai o le saunga le mu, o tangata nei ai whaatasi ma le nei alii. Ta ua i whaamtalanga na vave wala au e tangata na whaalongo ina le vevesi leo leo o no le leo tele o lea alii, ma ia whaapea atu i tangata o loo i lato whaatasi, o le aia whaa o le oti i lato uma. Masalo mia na iai fo ini whanau i to tono lea fale, o no le onga o lea tūlanga o lea na wala awa ne iloa tua oi malu le malo. Na moli mauina i loa le whaanatinati atu o leo e tali atu le wala au. Whamauina e whai lava sina to o telo i la tona o ata visoswani i le nei whaafita auli. Ma e tu sai ma reporti ma le New Zealand Herald e lua le lei tu lao whaalo pea leo ma le nei tangata i le tau mawhai ina ia sau i whafo ma le fale. Ai paule vaenga na whaalonga ina le to o tele sa iai o lona wala au ane e anga i ese leo ma i whaapea atu e soli tu la fono ngai oinga o lo o lato whaia. I reporti na whaato a malia le nei a li e a ngai mai whafo le mai ai o le lua i tū la, ma o lea na tawhia i loa o ia ma ave ese mai lea no fuanga. Whamaunia mai e leo le tai au nei e le ai se tasi na whaamanu a lia, pēna a fia foi i le nei mata upu. Iniso tala wata tala loa ia nei le isi tu o le malae wa alele i Aukilani. O le nei ngā luenga o le whaalau teleina le o le malae mō wa alele po le vaenga wata o le airfield. Ma o whamauina o se ngā luenga o pito i te le ma mawae. Talu ai o se taimi mua lea ua mawhai o na whaatino le nei tu ai ngā luenga. Talu o na whausia le malae wa alele i le tau sangatasi iwa o no. Whamaunia e wha se lau onus 5 miliona tālani usila le tau a whai o le nei polo keti. Ma i le whalau tele ino le malae mo wa alele a fua atu i le tele e whamauina e petusa le ma le lua se fulu tolu malae la kapi. Ma ua mawhai ai o na maua le avanoa mo le o atu le se fulu tasi o wa alele le tu aingo jets. Whaopopo ai ma vaenga e whaatino ai ngā luenga mo le vaaya le leo wa alele e 5 po serviced flexible stands. Fesoswani atu le whaamautu ma paka le ai o wa alele e umi taimi e manolo ai te tono le atu no. Ai mese ia awane i whaalavlave ina i sā po wa alele o le atu ua mo ala atu whainga malanga. Whaalia le pule silo le au nanga le malai wa alele o le nenga luenga o se pine whaamau lea i le anga i pe ilu mo ati nae o le au nanga. Ai mese le mawai o avano e o mai ai i te tono le atu no nisi o wa alele whaavao malo.
Ta ua le pepa o whaamtalanga le Auckland Airport o le nei vaenga whaopopo o feso ta isa o lea i le tue vatu ai uta mo atu nui fafo po cargos. O se whainga ua manatu e sanga wha mausali ai pea ma wha ola ola so o tanga mo fe wha atawa inga New Zealand e pe una wha mawina ai e 2.1 biliona ma le wha moe moe o le a wha atupula ia i le wha tasi biliona. E tu sai ma reporti o lewa mai ale nei ngā luenga, ai o lewa wha mawina le mawai loa o le awanoa, e wha atino loa le whausia ino se isi tu mo whai ngā malanga anga i ese mo jets, po o le vaenga o le domestic terminal. Na a mata wha atino mai le whausia ina ma le wha alau tele ino le nei malai le tausanga lua o tasiva, pei ta ina tawhia, ono a fianga le atu nuu ma le lalolangi le wha mai le COVID-19. Ma e tu sai reporti sa ma whai na wha whainga luenga le o atu le ono se lau o tangata i le nei ngā luenga. Mai tala muli muli, o le aso lulu le nei vai aso na tu ua ai e le vaa ua tā ua le ngahi raka mai tā fiti tā maki makaurau e malanga atu mo Samoa. O se whainga malanga na tā ua e le au fōlau o le asanga wha atupu tele inai o lātou wanganga whiso o tai ma o lātou tua a mai ana mua. A mai so o lātou tū maanga i whanua i le Pasifika. I ripoti na whaalia ai ua tele tausanga o tāpena i lātou. E pei ono lātou whaonga inai me to tia mato mai au lātou tua a o mawai i awalai wha atonton wholau wai o lātou sā. I lungo le basa. Whamanino o le anga i atu o le ngahi raka mai tāwhiti o se pine wha mau lea o le lātou wha ngā peo a wala o asoana mua e whola wai. A o le wha laua i tele ina peo le lātou mālamlama anga i me to tia a o tū maanga wha langa no mo wholaunga. Whaalia i lātou wanga i atu o le nei malanga i le na o se wholaunga ina i o atu i Samoa. Ai o se wholaunga i sanga wha mausali ai so o tanga wha leanga nuu. O le wha atu mawino le iloa ma le malamalama i lo lātou ngana. Ai maiso le iloa i lo lātou wha asino manga o tupu anga ma au wala o whewa inga na wha atino o lātou tua a. O tātou telefona mo le nei tūla o le aso tofi, whaafetai, whaafonga mai. Ua nā o le Radio Samoa, se furulima iwa toru a mo, e tautuaina o e ilaungangana, fitu aso le vai aso.
Tali maya o oilo uau, sei whaamalu ai lo ma fau fau, whaamalu ai fo I lo tu inanau, ma lo utawa nau. Sa whai o e maua o anana fifo I male aso, nai o inga whaamawalalo ele whaangalo. A whai e tele fia fia, alofa matau mawhai, a whai foi ele ai, pele ea se itali mai. Ua ave pea oe I lo uanganga, o oe funga whai mauanga sala. Peo se avenga ua mamafa I lo une o langa. Answer me, oh my love, just what sin I have been guilty of. Tell me how I came to lose your love. Please answer me, my love. You were mine yesterday. I believed that love was here to stay. Won't you tell me where I've gone astray? Please answer me, my love. A whai e tele fia fia, alofa matau mawhai, a whai foi ele ai, pele ea se itali mai. Ua ave pea oe I lo uanganga, o oe funga whai mauanga sala. Peo se avenga ua mamafa I lo une o langa. No, a whai e tele fia fia, alofa matau mawhai, a whai foi ele ai, pele ea se itali mai. Ua ave pea oe I o lo uanganga, o oe funga whai mauanga sala. Peo se avenga ua mamafa I lo une o langa. DJ Magic. Let go! Let go! Hey! What's happening? Oh, hey! What's happening? Hey! What's happening? We drinking tonight, girl!
Sakala fixo sua ua whakalela o ai a o ai a pula bata o mama ua whakamisa misa tuli ai fua lava sitoia ina ana maua tonu lava ia i le maa pene ua upa kasi tua tunu whani ma ua lava lea numero ma le ai a se fiku lima o ka ua mite laina e o la pae e ma umi wana o le momoe lava matau fetuli whaato a toro toro mai ki le whare ua tani alisi o si e a fisi o si e ta whawhare au fetolo fini wa le tufu mato se ala ato o si e a fisi o si e ta whawhare au fetolo fini wa le tufu mato se ala ato Maki loa fiu lava mai fōma i e bala au mai e fua whanau ai ati ai o na toa tele tau whanau pa ai la lea wale angana o le feo ai soro i le tau langa se mama no fo i le nei a saki malato waia ua le toe au ma o na toe whātoa tele o atu whanau pe a whai ua le tau sia ai whaasara lau ua le fua tasi i senu o le whaasa olo o le au tinifu ma le panalau vale ua lea oa i ai mātua i le upu o si e a fisi o si e ta whawhale au whetalo fini ua le tafu lato i se alanga toni o si e a fisi o si e ta whawhale au whetalo fini ua le tafu lato i se alanga toni Ei aso na te tele o leo nele tue au ngā ai na toa tele le a fua i le tau ai ai o leo langa o le se lau tala i nei aso ua pe lava o le tua tala pe a fua fua atu i le tau o loa a Samoa whaalongo ina pea i talina le tau ai misa o nisi aina e maa fua mai ua le lava o le tau sina tora tasi e whai maruenga o le tora lima na o le eva ai a whao mai i le lau wano la amani ma le ulo o si e a fisi o si e ta whawhale au whetalo fini wa le tafu nato i se alanga poni o si e a fisi o si e ta whawhale au whetalo fini wa le tafu nato i se alanga poni a whai po i ua toa tele ia e tausi ma le whapele pele a oa o i ai le talo i se o se aso a whai ua lea o onga i a la tau loa o le whaola e ala mai ai manu ia ai le o whaau sosonga a le lenga mai le sosunga a mali e toa o le a whaia ana ponga i a Samoa e tano sia o mātuai ma uluhani i o na masa o na whai awa ua la tau le loa la tau mea sa whai o si e a fisi o si e ta whawhale au whetalo fini ua le tafu lato i se alanga poni o si e a fisi o si e ta whawhale au whetalo fini ua le tafu lato i se alanga poni Vivianga sui filoi o le ringainga o le auli i le mai ai o telefou e pe o na whungana tu tabrina e le whionga ia le ulua i ali ai shehu televainga o telefou o le radio Samoa whatunga mai sua misi luki sua ma DJ Magic ia langa te leo le toita ia Kira Mosa e pala pesena o whaingo ina tali maia o e loa po fia foi se whale ainga nei te ava avawai le nei au Ana me nai mana ia i tātou i nei New Zealand. E le nganta i whale ainga e maua i fo ma tātou bakery, maua tātou dairy. E le iloa mea vaenga ngai le whale na kemi ki e mua koi ngā. E au ngā e sao loko ila i le kako pai fo i o le Big Ben. Pau ara me koe maua ila u ainga ngā. O le mole mea o le sisinga o le sua fo i lele o le pai. Ia po o le ngao lau ka mawhukanga i lunga o lau ofu. Ia nga ki ia le wa rua kura whale foi le whamai. Ia, sau roe, whale mea ai, ia. Ara wai whake, ki ngā ro olu, e whanongo kuru koufan. So le, e le makua makongi mea ai o lau ofu ngai whai. E mi sia la lau vest, foi le lang mori. Ia po lau vest lang sam. Ia koe maua ia leo oi, ngā karukaru i lo, whakamala. Me ngai ka o le whakamala. E kaunanga e whenua i masau spray, voi lele kongora o kawa. Umanga e kausami, ai ngā, ia whaile o lau spray ngā. Ia ngā e whakule i o le bisi, i o e
Makua pisi ama kongi su ki ngapi ko kasiro. Ai lelo. Makua ele fia ai ka le e ringi le fai ya. Talava tu e Christina talava samala inga le ya won't. Junior for more in Brisbane for before you to Bali ya Nicole Ware. Le la vai tau fa atoala nei manga foala au le vai ngole au. E le man tau fa singa na fa ile stofi le vai so na se ma vai to nei. Yeah. Na fai fo I ona nisi fo fuang. E le fale ona ko inga un po ore I mangele. Yeah. Na tumuela le man to ai ngai le fiafi. Ya pensale chicha le va. Ai la nga loa ia le malanga I se fo onisi fo la inga. E la mo ke kalango I lungo le laura. Sole. Wo kei le fa longo ku pue ile si leo. O fa pe mai le kalarga. O le ia le kanga kale sa fa I kongor ka vale. Yo. Al pol me le fa ko. Ai kasi lua koru pe fa ka vale le faf. E ma ko kongor fa le kum ga. Nga kahu ko la fa longo le si leo le o kuro I lunga wol wakura ko faf. Maru wala ko ngai faf. Soli. Or kangaka. Ele ngaka e o nga. Ole makua esir ko nga leanga faya le leanga faya. Ale me faya ila utala. Ole laki ole vave mai fafo le manto vainga le no mai o ese mal fali. Ai mawaku. E mawaku. Ola la ka kala kangaka yel mole me foi le le me le e pipi ere ki or ka vale. Ala la ka waya fa ola ka vale. Yo. E nga o fa o ko ala yo fa ku. Oi lo ngo. O ka ngolo mili do maskam. Fa ku vai. A wai ki ko fa yera ngame. Kili ka wo ko re ku ele samo. Yo, au ke fa ye ku anga se samo ka lo fai. E ala me foi ela ki ele lo ko re ka ile afi. Ele ma se. Nga kango fia se me foi le lo se ava malos. A wai fa ku la. Mon me le fiu va ka pe o le mele. Ai o fa ku tali. O fa me ki o so mai. E fa merga ka. O le ku di mai o le sia inga la yo. O fa ku loi. O fa ki ngo foi. E fa merga ka. O ngai e sa mai West Auckland. Ai sa wa fe I mangit. Malo vai nga ku ngai la lor ka ko vai foi le ka pu vai. Ma ngai yo sia nga fai lo ngala fa pi mai. Ai ka ngol ka ai le mo le foi. I nga me foi le fa pi le vai. Ai sa mai kai o I West Auckland. Sole. Sa ngi au kilani sabti. O le winga la fa mtalanga, o le mena tupu, ele lo kangar ka aval. Ele fa pena ale lo kangar ka aval le foi le lo wa fanua, po lo wa fale. O nga kakala ile o la bango e pule kala ele kanka ia male afia tufu. Ida I lo fanua. Ai le vala leo le afia. Ya, masalo pe se fulu mon tupu minu te an tu lo leo. E akula leo. O le ka o ko la ka mai lunga sima. E la ki ele o fa kim kele le fia file da. O le no fo ma fo. Pe le ko nga fam kala ke fam kala ngai le tala le. Ina ia no fo ta matato mantala ile di vai ta. I me yo ta vale. A misala ta tu ta vale fo yi tu wai. Le e fingo fio na wai a fa o la fo ile le tangat. Ma so la e se ai mo ta tu wa mo ta malawa. E o le vanga mo da ele lo kaina le ta vale. Lua. O le kangaka le sa ue Afrika avale. E le ngaka e lele. Makwa le anga faya. Yo. Ai, o le manongi o le mole le ava malos. Sol. Makwa makaukia. Ia, nga ave a ye nga mini pe. Ko ruengi nga mini nga ave. Ia na fa tali e lo leo. Ia, o le mele le tupu. O mai leo ave. Pa mai leo sur se fa fe kaya. Fa kwai. O le laki o ko kamale e vidia. O le vidia ko le yongo fori. Awa anga fa pe o se si ainga. Ele o ko nga fori nga e ko ke vai ko kamale ko ke mai avatu. Ai fa fe tai. O le la vole on sa ile po. Ya o le sona na maua mai ina. Awa tanto te fa tamala le lokaina. O tanto ta vale. Ya o le fa manatu ma sani ya le da. E o so I fa fo mala ta vale loka le leila ta vale. Ko sa pe le se me ko ngora ka van loka la ta van ye wa ale se insure la ta van le to e mo me se se ka van o lo ngowi ye lo ku ro nga ka van le ke fi we finga yo
e te fiu e te fina ale ma fa ia nga ka kan ko mai so ka yo no winga wa ela aila o le me nai tung tan tu man tan lai le ni vai tak lona rua ia tan tu fai mai sa si aki fa fo fa ia wa le fai la utala o la ma ke kalkala ngo ma ko wi ko ngol fa ia wa koso fo i pupung yo le fali ma le leiro mai to le me ka ka le fai ko ngol ka va alua kuanga ia o so ye kong wa laki le tau mawhai o le vawe hau tu fa fol mantou fale eo. Aku ai mawai le una le kong yo. Ia, a tonu e leo se mea fok. Ai a whai e tupu i le taupi tonu. Ia, tau tua nai maa. Oe, ia e mana tua, a ovalo lima ke koe ngā mea whapea. E ha whai nai ma oe le tula fono. Ia e whai anana mea leo au whai a kuai. O le milimili, kua yengianga milimili se koru. Ia, pe wha foi. Ua songa wha ma whanau milimili. Ai milimili foi lele ia e wha alonga u wha mai. E le koe whai a anko. Anko e le koe whai a le mele. Los fulu vanu malai wha beru tau te ne le i tula e lua. Fai mai sau kala Aua nge ingo ko le la Waku mau pēr lo wika Aua ke wha alongo solo ingi si kala wha me ka ngaka Ku mai siawa ngoa please Kasi a mo ika Nga o wha ali ya kulia ni winga mo i o lo wha Taimi nei tai ao O te aina Lea umasa o miti Au te whaia Sau
O te mana o ia whaafai fiewe malanga inga. O le ala lea o lo palota. O te mana o e saunga le mū lo ua inga I lo mātou pitunu. O le ala lea o lo palota. O te manao I se si o manga lelei o le ala lea o lo palota. Mātou te mana nao ia iaise leo o le mātou pitunu. O le ala leo o le mātou palota. O te mana o whaonga te taua o rates I mea talawhia ngai. O le ala leo lo palota. E te mana o I mea sini ona lelei mō Aukilani. Ia mautino e te palota le palota mō pitonu o Aukilani. Mō nisi whamtalanga tanga iane I le voteauckland.co.nz. O mana o mie o e po se isi lo a inga se fisosoani tau whi malanga inga mo New Zealand. I mata au pue pei o le vaita mai no whanau po o ngaluenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services. E iaila na laisene, ma ua silia ma le se fulu lima tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisosoani iai Ken, I mata au pu tau whi malanga inga. E au fia ai mata au puna o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iane I le matou Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mō nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ia Luisa, I le oiwa, lua ono lua, tolu lua lima tolu, lua ono lua, tolu lua lima tolu, po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. Avia maua sofsa, omega ka, iana lowi moa, omega ka, sabale tau mofie, omega ka, fili mai loile omega ka. Omega Cars, lua selau Kemetis Drive I Manukau, po le telefoni o iwa lua vitfitu lima walu tasi lua. Susu mai manukau ne, omega ka, umalole keisile omega ka. Whaauta, o le whanau, o le tofi lea mai lea lii. We ua whanau mai, o le taui lea mai a te ia. Wala ta mai le aso whapitoa mo le whanau. Ua amata foi ona ta pena matua ma pese. Samaiti, whaisa o ofu au lelei ma po e mai se video o lau tau loto ma lau pese. O le loto a tamaiti. Lafo mai I le radiosamoa.co.nz/White Sunday. O le video e tele ana reactions I lunga o le TikTok a le Radio Samoa o le amanu malo I se whaailonga whaapitoa. Ua lava ale tau loto ma le pese. Ia awane I ova atu ma le 3 minute. Tapunia video I le aso iwo o kitopa. Tapunia palota I le aso se fulu o kitopa. I le se fulu I le tae au. Afo le se fulu lua o le a whai ai le lau ngā tongi. A mata lafo mai lau video I le aso lua se fulu lua o se tema lua afe lua lima. Matu ai o le tala lena. Te pena mai lau whanau mo le tātou tauwanga. A wā le lato aso fia. Mo nisi whamtalanga, whafsota I mai le ofisa le Radio Samoa, lua ono lua, tasi lima iwa tolu. Ia manuia o tau mātua, whapea au auna e tua, ai ora mātou e whanau saifua. When you shake up, the Radio Samoa, lua lua mai, washi mai, Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa, tasi lima iwa tolu. Radio Samoa. Odi si dao tātou whaasalonga whaapisi nisi le riwhaingo lea woli na watoe lusu tasi minuto na tāle o le Julai tolu. Wea sumo mua o le tuanga o ngā le whanau lama whai fwoi ngā ruenga a le totele le neia stofi le utoe sulu mātungo fia mai ave o le la e pe iai le I whaatimu le tai au. Te mille ia nei ulo wano whaapo le la le tautau e lau tanga me whafo. E o tuana nei le fiua le vara mangu o na o le manei o le la ai toi sa wei tō mala savili ia savili langa vave i o na mangu I me I o tanga mea whamalo atu I dai Canberra Australia talo vai a ta Steve Mala o le Raiders i o no sei maia e le o se tama se la vea e le o se tausanga fo I masi malor o le pamele se amala ingale ma utobi dai Sydney Australia Tāpoi mai le alo whaivo tā longa. Ia au whitau lia I o le tā alo whai ko le diwe aso I le tāmasanga o le NRL. O le watatu iei nei le raitau o semi-finals. O le poa ante au le whitau iei le Storm ma le Sharks. Tā alo whai le au le Raiders live na tūlanga mua le Raiders. I whanga solonga fo I o tā longa I vei aso lusu ma le fitu le sa whanga. Solo pita. Yeah, no, my loa I mo meo preliminary finals. Yeah, ona tu e se lo le na tamba ma tamano lo.
e pe ole ile fa punga fa Peritania e se mai boys from the main le la usani e le awala store e tani mai le one to ale mali e po le sharks le wa matua fe ai level mali le dei tap ya no le mano loi ole aulena la tuta alu ya le nei ole aso sa aso nei 5 minuti te ai le fitu le fiafi oi ma le singa me o e mana tua ole aso sa aso nei le ki i lumal tanto wakti nga ya e ki i lumal waki longa winga fa pe ola e o i fole va vea o le aso sa ola te ala i le tau le lua pusanga nga ka o le lua o le kodu nga ya ya a faila e o kio fufu ya o nga kai si vanga na la wa va vea le lunga ka penga na fa pusa i le ka o le lua va vea o lono wing a fa ye ma sanina e moi le po i le tau le iva po le tau se fu lo winga ka un ka va e moi le stona pe a e fi va vea la le la sa au ke ofu lo moi o le sa un ia ka longa ale o pele ki mala wala bi so le bloody slow cup e ala da o le sa le kia i luma le watch e misia pe lusi le tato wi tula fa ko a ko e mawalava ya ile tau sanga fope a tato wo lia fo ile vai tau o le e mawaili si tula fa popo e te to fama e mano lo wai ja, le 5 minuti te ai le fitu le fiafila sa le ole aftau i le Broncos male Panthers talo muli down semi-final muli sa ili ai po ai au i ole a sa ilia le champini o le sanga o le lakapiliki Australia le dei fo i tau sanga ma tu ala basi le fo e ta alo mo le to Samoa ni New Zealand ya ele i malanga tu Australia ta alo ai malemate ma tonga ta alo ngale to Samoa le aftau i male kiwi si nei New Zealand ele masina fo o ke topa a le wa fa ilo mai le so le au le o pereki o le wa sauni atu e ta alo male wala bisa Australia le fa un ngole dei va yaso o le mai tawina i o le wa fa do le le captain ya Scott Barrett ma o ye fo le swinga o le swinga le o ye ya wa to e pale ba ye le alo tanto to le sunga ya Ari Saver ele tulanga o le captain ya o pereki le jalonga ele fa un ngole dei va yaso Leo Neil Breki o Philadelphia, Ethan de Groot, Cody Taylor, Tyro Lomax, Lelio Fabian Holland, Leo Toy Telimai, ja, en Toy Malelio Tupova, Ile Loka numero 5, Simon Parker, Stasivo Suifo o Breki, Ile Tulanga o le blind side flanker. Olelika Mtenia Adi Saver, de Alo ile open side, numero 5, Tumo Pele Alo Sambo, Lelio Wallace Tichi, Ile numero Valu. Toi foi mai le afa ale Hurricanes le dio Cam Royga e le tulanga le afa po le numero Eva. Bowden Barrett o le te anu mai le tulanga le first 5-8. Ya o le si anu foi o Samoa le utoi tulu mai o se maruanga foi safia nga yei maia le sunga ya Caleb Clark o le utoi te anu mai i le wingi numero se fulu ma le tasi. Sfululua ya le sui kapteni ya Jody Barrett o lo tumapea le li o Billy Proctor i le tulanga se fulu ma le tolu po le center ya Leroy Kanta tasilan te along malo peleki leana sikoa e fo ile nei yalo o le Chiefs ya po le suina le Chiefs e Waikato o le fulpeki o le peleki le li o Will Jordan fast full me le valua na te along o te aloi mole o le peleki o le no fo le au fa le leo samisoni tauki aho o le li o Tamaiti Williams Fletcher Newell Patrick Tuipulotu Stasivo ano le tulu kapteni le Blues le uto e fo i mai ile neiva yaso ile na fo o le au faa leo. E le kanto i leo le li o Peter la kai Cortez Ratima le si fo i lea afa ale o peleki le sa fa amlualia le uto e fo i mai le li o Queen Tupaya ya ma le li o Damian McKenzie o le ka alonga lavo wale le male ka alonga fo i ya ua kau faa le mai hela o kama o Damian McKenzie. Steimi ya on the failo antu leo le au wala wallabies leo le afi tau na paule mea leo te loto e fo i mai le alo Samoa le li o Pete Samu i le au wala wallabies le fai ungol diva yasu. Ai le sei fai au fika so le so ye ki kau lama lama. Fai
Ke su e mai se ko o ngai. Paano mai le piki apu a wheleki. E ame ai le uka i le makeki. Waka ungu unga ia pia i le makeki. Ma solo mai whaka unga ma le au aisi. E whawhinga lo salinga, e whaiolanga sefe. Please, bro, I got a fusca alfai. O ke lo salinga, a wako nisi luki a e kaponga ma o e le kauleka au whai. Mai le kaule misi luki. Se tongo riko e pe ia ku kae au. Pe aku ua le loku a fiafi.
Uso, mai o au le wo se no efa. Angi mai le savili, I le tui matu, fa alomoina ona malu. A o fa tali I le fa tali pasi, le taimi e mana vai oi hani. Ua te a ole ono, ua na olo unofo ma le popole. O si o uloto, vili lau telefoni po ua e mana. Ai tali, ele fa atau vai fala. Ua solo le falute, ua malo si le tupe. O fea e a lea rofa, I lo tau tonga ua manu malo. Fa au sola, o fea e a lea rofa moni, se ia o I le o ti ua sui ai lo tau fi. Se ne wefa toe fo I mai, e fa a tau ta whangu vai, tupe mawa e te sa o lo toai. Tau vai fala, ua o valo leanga, tasi la upaanga. La petimu e whaatau a uapa inu, o panko ma ufi alifu. E tau si aila ufana, ma o si o uau, a olea, ua e tau anau. E te whea I solo pei o e se ti a polo. Vai, lo isu e whai ma solo. Ua solo le falute, ua malo si le tupe. O whea e a lea rofa, I lo tau tonga ua manu malo. Wha au sola, o whea e a lea rofa moni, se ia o I le o ti ua sui ai lo tau fi. Se ne wefa toe fo I mai, e wha a tau ta whangu vai, tupe mawa e te sa o lo toai. O whea e a lea rofa moni, se ia o I le o ti ua sui ai lo tau fi. Se ne wefa toe fo I mai, e wha a tau ta whangu vai, tupe mawa e te sa o lo toai. Tonga po vera oyai le o langa sa musu wai wa o mai ai po le a ele mafu anga wata le so fuanga le atu nu lo changi mai ala tai usio tamalo chalinga fear follow so see ufo fonga say ma puai lo vai awa ete fateme va ai mama le lau tele olo o tau
la wele ele Sia taonga fia samor Au tau mawhane iso O la e wala wiloa Waso ai le lalo langi ato Si fa il leveto ai le moa Ma le miti le patua moa Ma sina ia e teu Le mea atoa Le tau mawhainga pela ea E lava singangu Le whilinga ma le alufa Ia Samoa Ne I polonga Va ailo fa vai o le suafa Oh yeah Taonga fia Samoa Au tau mawhane iso Ora e walawi loa Waso ai le lalo langi ato Ako si wha I leveto ai le moa Male miti le patua moa Masina ia e teu Le mea atoa E toi whātaro whātui lau whāwhunga angale nei tūla o le awauli, a lumaya o se isi whaopoponga le nei o tātou tala Whaumailo Radio Samoa. E o atoi le se fulu tone le mamafo la au whaasaina o le marijuana na maua matawhia leo leo mai ni o lātou o se whainga I to tono au kilani nei. O se whainga na whaatūlanga e tawhia ai ngā iuinga so tūla whono a le tele o vaenga o lo whaatūlanga po Organised Crime Networks
Ma e maua e masina antua lava o whaatulanga ma whaatino whata ili ilinga a malo le malo i tau mawhainga e tāwhia nei la au whaasaina ma le o atu i tua i le lautele. Au le tāwhia ai o nei tangata ma le wha wai o nei ngā ioinga. I se pepa o whaamtalanga ma le New Zealand Police e se lau lua se fulu le lei fale na whaonga e nei vaenga e whaao laile la au whaasaina i nisio no i tua ma no fuanga la lata i le taulanga. Ma e tā ua o le tele o ia fale po cannabis grow houses na whaia whaanana i fale maututongi o rental properties. O lea ngā luenga tele a leo ua whaingoina o le Operation Barrel ma na whaamanino ai i te tonu lava i o Waitemata e iwa tone o marijuana na maua au isi o osfa inga i te tono re taulanga o Aukilani ma Manukau na tau fia ele whai tau se lau o kilo kalama o marijuana. Ta ue leo nei fale o lo whaonga mo la au whaasaina nei e whai lava sina le saonga le mu e peo na whailo o le tele o mea tutia e peo le elitise e whaonga e whaatino whaalatua ma whain whaanana e ono te le lava a fianga e tula i mai ai e peo le ono mu ai o se fale. Talu ai o nei a fianga u fautua ina ai e leo i lato e ona ina whanua po landlords ina ia mata i tu ina lele i lato e anga i atu e maututongi mau i o lato whanua ma fale. Ia tautua nā le whaia pea o a lato wasia singa po inspections ina ia mautinoa e le o whaatino i lato nei o lo ono nofo maututongi ni ngaio inga whaarso tu la fono e peo le whaola ai o marijuana i to tono a lato lotoa ma fale. Ua fautua ina fo ia malo le mamalu lau telo le atu nuu, ina ia lipo tia atu ni vaenga o lo lato masalo mia o ni ngai o inga whaasurtu la fono. O tawhia nei leo se li i kalai stete, na pu e whaapango tā, a fua mai se fe ese inga se ainga, na tau au ina liai popolenga o le peti ai o le saunga le mu, o tangata nei ai whaatasi ma le nei lii. Ta ua i whaamtalanga na vave wala au e tangata na whaalongo ina le vevesi leo o no le leo tele o lea lii, ma ia whaapea atu i tangata o loo i lato whaatasi, o le aia whaa o le oti ai lato uma. Masalo mia na iai fo ini whanau i to tono lea whale. Ono o le ongo lea tūlanga o lea na wala au ane i loa tua oi malu le malo. Na moli mauina i loa le whaanatinati atu o leo e tali atu le wala au. Whamauina e whai lava sina to o telo i la tona o ata visoswani i le nei whaafita auli. Mai tu sai ma reporti ma le New Zealand Herald e lua le lei tu lao whaalo pea leo ma le nei tangata i le tau mawhai ina ia sawi fafo ma le fale. Ai paule vaenga na whaalonga ina le to o tele sai ai o lona wala au ane e anga i ese leo ma ia whaapea atu e soli tu la fono ngai oinga o lo o lato whaia. I reporti na whaato a malia le nei a li e anga i mai fafo i le mai ai o le lua i tu la, ma o lea na tawhia i loa o ia ma ave ese mai lea no fuanga. Whamaunia mai e leo le tai au nei e le ai se tasi na whaamanu alia, pēna a fia foi i le nei mata upu. Iniso tala wata tala loa ia nei le isi tu o le malae wa alele i Aukilani. O le nei ngaluenga o le whaalau teleina le o le malae mo wa alele po le vaenga wata o le airfield. Ma o whamauina o se ngaluenga o pito i te le mamawae. Taluai o se taimi mua le ua mawhai o na whaatino le nei tu ainga ngaluenga. Talo na whausia le malae wa alele le tau sangatasi iwa o no. Whamaunia e wha se lau onus 5 miliona talani usila le tau a whai o le nei polo keti. Ma i le whalau tele ino le malae mo wa alele a fua atu le tele e whamauina e petusa le ma le lua se fulu tolu malae la kapi. Ma ua mawhai ai o na maua le avanoa mo le o atu le se fulu tasi o wa alele le tu aingo jets. Whaopopo ai ma vaenga e whaatino ai ngā luenga mo le vaaya le leo wa alele e 5 po serviced flexible stands. Fisosoania tu le whaamautu ma paka le ai o wa alele e umi taimi e manolo ai te tono le atu no. Ai mese ia awane i whaalavlawe ina. I sā po wa alele o le atu ua mo ala atu whainga malanga. Whaalia le pule silo le au nanga le malai wa alele o le nenga luenga o se pine whaamau lea i le anga i pe ilu mo ati nae o le au nanga. Ai meise le mawai o awano e o mai ai i te tono le atu no unisio wa alele whaavao malo. Ta ue le pepa o whaamtalanga le Auckland Airport o le nei vaenga whaopopo o viso o ta isa o lea i le tue watu ai uta mo atu nui whafo po cargoes. O se whainga ua manatu e sanga whaamausali ai pea ma whaaolaola so o tanga mo fe whaatawa i ngā New Zealand e pe una whaamawina ai e 2.1 biliona ma le whaamoe moe o le a whaatupula ia i le whasu tasi biliona.
E tu sai ma reporti o lewa mai ale nei ngā luenga, ai o lewa wha mawina le mawai loa o le avanoa, e wha atino loa le fausia ino se isi tu mo whai ngā malanga anga I ese mo jets, po o le vaenga o le domestic terminal. Na a mata wha atino mai le fausia ina ma le wha alau tele ino le nei malai le tausanga lua o tasiva, pei taina tawhia, ono a fianga le atunu uma le lalolangi le wha mai le COVID-19. Ma e tu sai reporti sa mawhai na wha whainga luenga, le o atu le ono se lau o tangata I le nei ngā luenga. Mai tala muli muli, o le aso lulu le nei vai aso na tu ua ai e le vaa ua tā ua le ngahi raka mai tā fiti tā maki makaurau e malanga atu mo Samoa. O se whainga malanga na tā ua e le au fōlau o le asanga wha atupu tele inai o lātou wanganga whiso tai ma o lātou tua a mai ana mua. A mai so o lātou tū maanga I whanua I le Pasifika. I ripoti na whaalia ai ua tele tausanga o tā pena I lātou. E pei ono lātou whaonga inai me to tia mato mai au lātou tua a o mawai I awala I whaatonton wholau wai o lātou sā. I lungo le basa. Whamanino o le a ngai atu o le ngahi raka mai tāwhiti o se pine whaamau lea o la lātou whaonga peo a wala o aswana mua e wholau wai. A o le whaalau wai te leina peo la lātou mālamlama anga I me to tia a o tū maanga whaalanga no mo wholaunga. Whaalia I lātou wanga I atu o le nei malanga I le na o se wholaunga ina I o atu I Samoa. Ai o se wholaunga I sanga wha mausali ai so o tanga wha aleanga nuu. O le wha atu mawino le iloa ma le malamalama I lo lātou ngana. Ai maiso le iloa I lo lātou wha asino manga o tupu anga ma au wala o whewa inga na wha atino o lātou tua a. O tātou telefona mo le nei tūla o le aso tofi, whaafetai, whaafonga mai. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
Se savini angi mai ta umai. Oh no. Fiu et a fono ai etele la mona mai. Oh no. No fai titili me ane yengo ngolo mai. Oh no. Oh no. Ya fua mai maunga me sao falongo ai. Ya fua mai fo I maunga le pule la o ai. Ai fua mai o le bele me na o momo o ai. E pe fisanga o le savili ma mea e tutupu ai. Au le alofa na o alofa nei. Awa ele ai na vases wa tu salilo la le nei. Le la au tu tasi pe o le funga arasi wa ma e o le matalasi o yo ta o wa tasi. O le wala fo ina lo manongi baby. Wa tau suwe ni manu fe ai. Fo le mili o wango tolo la. O mai le pongi sa wa tau ufi e ma fo le lei ma fala. Na ofia tofo le matango fi ma salo ai wanga lo sunga le fai ngo fi wa o wi lo le nei e ai le pelu mama ai e tu fa mata la ole tu mai. Wala vai o pule o la o bele pete musu. Awa le fua te lulu e le to e fua mai. Le fua te lulu e vale ai lo ulu. Se savini angi mai ta umai. Oh no. Se he posse te nga o le kufisiri o le mafau pi ia makia o e poke fa kau o mo o bia se fuala au o mai kamama se valu se ko ai mangaku fai nga kawa e alu ai ku mai o au o umi o le miki le mafai o nga fafang ka ika wa valea fi maua o se e fi maua se swing o le alo fa apea o lo au le le ua ave ma mika mikanga bei o se moli ua susulu mai le aba se fa fea o mai o ele pele pela pe masele vai kikiri mahava kafi e se ai umaleanga e ku mangile lei kalela vasisila ile kele o mase lilo ile langi mo se fe sosoangi e maua mai le kali pe ai afuma e kangi le se fai ka o nga fa mala ma fai mai ti o lo fangei o lo fanga aya se savini angi mai ta umai. Oh no. le te mi o le was fulu lima mi tu te ne le July tolu fi filanga ngolo fa tasi bel telenga ia lungia pira pelada tolu tu tuma danga ala city cars ia kilani sifo wa sta to ripoti ole di fo ia so tofi ma le neve ia so mulmuli ole masino se te ba fatala fa joele telenga lungia malon fa your favor mano fo le tawa ta il dei stof ia tate fa stalo fa ila telenga se umano fa malo fo so fo ma o le langi mai wi an van tra te fo ta ma le fia ia mali mo le o ti be o ma tate fio ia ia fa stai
lo lang soifua lau sunga le ni fasalalau Dai. Paftai le avano le ua maua le avano foi mai le tasi di mai tolu a moe fasalalau sa wanta fasalalau fa pisnisi nei aso ba se wa foi na visi foi ta fasalalau ono le telo tutu moa se manu fa malu to le tulu Ya vaina. ia mo nei taimi ia e toi fa ta lofa mo fa lofa tu ia mavolunga me se lava au no fale na te ba ma tu tina ma tua ia me se foi la tolo fe ta vale ma tolo fo fenga venga se lava me mo ma ia ta tu fa la lunga ia o fa lofa ma pa ta lofa tu siti ka ma le unanga unia ia i ma manu le ta tu tu lo auto va mai e un alo fo la fenga venga le tua o tal fa auto wa lava tala ingo le tala le se manu mo le fo la fa aftai ia ma via lo sunga al to ina le mai ngolas O wha longo e lau si u whunga lo wha o lai ua maua fui le wha siri ngā malosi wha ua wale tau tui no le tātou tru o le a mātou ai a yuli antu langa wale wana e sola ia e au mai a sofi na ngalo mas wha manatu i le angantu le wha ingo le vai aso wa le wha ingo mai o le vai aso e le tu tauna e mano lo rungia wale fetu leni antu le pa ia malo le tru e fia mosef so son Boni a se o manu o le nganga ia wa le telefonia o la wha alusu fai tu la fitu wa sol vai aso e o al tulu po ma ta val pepe ma nai a inga lo bala mai i o tu la ya mo sa vali asiasi ma va tu fa ba i nei to fa o nei ta vale nei a ingo fa le tono no tu la ngol tau ia sa mo ai o le wa mantel tanto fa to ho nei va ya so mai se tanto sa vali nga ya tu christmas ma te so fo le ya ma nei o lo sa ti e ma fa na ia fa sa vi fo mi ta fanga no fanga ta fa a ba sa le o mau Tele tato ban tato fo wili a wale emisia o idei loto ale nei. So sto inga mana onga e sa wai pe te sau al fo renta e su e a maua. Tau sanga te mana ubia su e a maua foi. Ia male tau tato ti tale tale nore le iai. Ina ia mwhai na fia lau sunga, fia foi le company. Ia e watu fo wili o le ta vale me tuale lei a toa toa. A le telefo ta vale se manu i o lo siaki uma le tanto i e a wane ngalo. O lo whai a le vaenga ta ua. Mai ale i e siaki tatu ta vale. Ia ele ia me sea tatu ta vale mai tantu loto a e utu fa tomo fol ta vale ia pe fa pe taulia o nei lava vai aso mo le atu le nganga fa aftai bo ila to o na ngai mai to tolu na ia inga ia sa fa man ina ia malesi to lua o lo fa tali nei tatu apalai te lopo nei po tali mai ai finance o le nganga fa aftai na sa moa ia i lo bala o mai mai spel mai ta tele nom so so ni te fol city ka i lona ai tele i Lincoln Road i le tasi lua Lincoln Road Henderson te maua iai urungia ma le aulanga. O lua tasi o valvalu fitu lua. So se taimi a te val au mai ai. Liv lau tex, ia lo po ia tuleta tala noa. Ina ia so swani mo le credit. Ia le tala tule se manu. Ma via lau wha saunga. Nei fo iaso a maisel wha awawina o tiute en whaiva. Mo lia tu ei lau soi fua. Ma via sa moe lau tapo inga ni nei weekend. Ia au tatu walo tfo i wha ingo le nei vai aso. Tatu tu e fe roi na me aso soi fo maua ma le langi o ba soi fo mai manuia o ia la o te wau na whaaftai soi fuia o le tau whai au lugia pira pelenato wa vela vuia ma funga tau molina o le tau tōmara udanga le City Cars i dai au kilani sifo i tamaua i le tasi lua pa tasi tolu wha Lincoln Road i dai Henderson e le mawhio nei misia e pio nei whafunga le di vaingula wuli walau yeila na numera na Vala au fua le ofisa le oval se lau lua fitu tolu fitu valu. Ia pole o iwa lua tasilima valu iwa lua fitu o wala vai le sa i ngale stavale mo oe malau ainga i le nik fo iwa tau. Ole tausanga sfulu iwa malafu miru te wate ai nei tu lai tolu. Noivo tu, amo. Se ilang
tangi le ea o ina le manongi o funga la au e o le whaaia e Samoa o tama whanau nei ti o le toia ina pepo a patita oto i lona losa tau sini o a manu malo i le toa lona loto o le toa malosi e pule a lona loto o le toa lea daia ia le olo le sevio e lona loto ua matua le foanga Samoa ua ngā o e lava i lalolangi tele o whaanga tama tua whale le papa uma whale le moana e uina e matiba ai tau mawhai lava o pole tatu no si mea mangu mangu e maua file mu tauina ia hui masao le whamo e moe mala sini au tu au alo alo whaiva i whaanga tama tauina ia manuia u maula asana maua la umalava Aua teu ia mateu a ia whai a mawhai o mamana aua e te whawai vai a ia mana Samoa lau tapua inga me ona talolu atu na mawhatai lo la lo whaiva o se whaiva tapua ia le mea moni e e manuia tauina ia e mana toa loa tunu pele male tapua inga ia polo tino a e mala mala o mata o mamana ia tafe toto ala manuia o la asama tauina ia e mana toa loa tapua mai ia whamua mua Samoa e o le tama sani o tamana o matua tuile atua aua le i o ta whamoe moe i le malosi mana tua au na le atua lo o puno mai tatalo mo so taui Ora ki se whaafi whianga sui whiwhilongi le rivaingo la ole mai a pesa tāpuni whapefo i a whiu se mo le tufunga. E rau o los fulmalei wa miru tela mutai nei le tulai tolu tautua wha wawla ri Radio Samoa tasi lima e wa tolu a mo tolu mai ni sine o tātou wha silsilanga
wala vai le long pu ili lo tu pa ia malo tu malo ni si fo I o avanoa whainga wenga ia marisi fo I fuanga anu mahafio anga o lo mo mia se ave kuria van o ia ilo na poto masani le kilivaino wha moli fale o a inga wha pea nisi o pisi nisi e te tawara ia ilo full laisene I po laisene antoa ia po le restricted laisene ua ova antu ma le lua tausanga o e o mia e le awhaina pe a whai le iso poto masani le reinga halwenga e ma whai o na whaia wa onga ma wha masani o I le awala e le vahenga ma le do whanga mai papa toi toi central e anga I antu I miro moa po le whalama I miro moa se ia o antu I papa toi toi north e au fiai ma Puinui Road ma Aurere College e mana mia na o I lanto I ia laisene full license ia ma restricted licenses ma waro fo mau pe siti seni I Ni Usila na o ila joe fia e yai le manatu moni e fia whainga alwenga I le ringa alwenga ma le wha maoni wha malmole na ila joe a tors fulval tausanga a nga I antu I le tolu lima tausanga e ma whaiona wala au mai mo le ringa wanoa e tolu I le whawa yaso o whaia onga ma wha masani I le awala mai tongi o e amatamai le lima sfutala a nga I le selautala I le aso a o whaia la wa onga e fuafua lo tongi I taimi o a onga I lo au malosi ia ma le wha mahoni le wha tiroina o le ngā ruenga. A mai a wa onga ma anto le lei o na wha tumu uma pepa a le company a le New Zealand Courier e a vea oe ma relief driver o na tutongi lo leo oe ia me le lua se lau tala I le lua se lau lima sfutala I le aso e fuafua I lo au malosi a ngā waa ia ma le wha mahoni. A whaiwe manatu e whatau nei ngā ruenga mo oe o na e wala mai lea e le telefoni leo le o lua tasi o valu wha valu lua lima o lua tasi o valu wha valu lua lima o ma whesili mo savea taipi lo le sio e wha talanoa le nei ia vanoa ma mtai o lo senia e savea taipi Morris e ale tātou wha linga ta ua le nā. O le isi an tātou wha silsilanga mai le mawhtanga le fioanga o a maile. Wha tulu antu lau wha fungaanga Samoa. A le rei wha silsilanga e wha sinu tonu le le mawhtanga alo matama whanau. A o ni paolo fwoi ma le ngawha e malu e le rei no o a maile ia le pata. E wha wada tu antu le tātou lotu o I le aso to nai. A so lusu ma le fito se te malu a whelua lima. E le afo le se fulu I le tahe au. E le dofanga o le se fulufa o Tara Road, St. John the Evangelist Catholic Church. E pe ona lau silaf iai. E talo sanga tuai malanganga maua lalo. E le mamalo le tātou mawtanga ia fio mai tātou te mafuta whaatasi. E le aso wha molmole. Mara tua mai lau whainga taulanga. E morisi whaamtalanga wha so te iane I le olua tasi. Lua wha lima wha ono no lua. Olua tasi, lua wha lima wha. O no lua wha tangi lok senia le tātou wha linga tāua le nā e le ofisa o le mawhtanga a le whianga o a maile tonu o amkilari nei. O le sina o tātou wha linga lau tonu maile ringvahenga o le a wauli I le tautom lau nanga nei le Radio Samoa tasi lima I watolu a mova talawa antuai a pali I sina leo e wabefo I kalama a inga maua. E mauto mo le mafuto mai mawhakaina le tautua le Radio Samoa le ringvahenga o le aso talawha talama I tunu o le Pasifika mane nano langi suila de foa e le fionga yali a tau sa vema le polokalame o whaingoina o le nganga I 4-5. Tau
Beyolela susuluma sulumiai Ayo folina ata sineleva ai Otetawa tuile sunei avec fai mose Suine yomana tunei sunga ilula lele E ufayo manga sala ose abenga uwa mama Ilata wa mafutanga Zilo tanga taipen na etele ne temane ese oile pelele mafanya ese Oh hola umasiofo Ya so fai so Sungai au maya yelo noto Iletio fo ile poto Oh hola umasiofo Ya so fai so Se uana now ia ile noto Lau ile tu sape fale Miliona vetu Zulu ese Asilava wele bele Unga tsa afia Beyo setu Faina jana materia Bela ngona pefa tukumai Ia so mabona ulo uono sai Mafa atali tali se umali maya Oyo la umani Lo ma amora Oyo wa umai Oyo wa umai yo ulangona Eito foto fongo mane Mofa au so songa Luloto Yo mana o ontoto Te faya mo Eto be faya ta E faya go fina o yo Oyo la umasi ufo Ya so fai so Sungai au maya yelo noto Iletio fo ile poto Oh la umasi ufo Ya so fai so Se uana na ia ile noto Lau ile tu sape fale Lo masiofo Lo masiofo Lo masiofo Lo fale na ua e matino Le fifa ya luma o uso Le ne ya lo fasa awina mailunga Oyo la wangel mele te fa alua Baby, it's a baya tu wana ola, val masio fofa del belero sio ne yanga, ole masina ole fetu asusulu manaya ole kitara malio oe of the fatu saina, ole se vai malu o sa tu fantasisa wa ia yesu bebe se fifia o angelu a wable no fa uamo, personality alone light up the room, just one kiss alone that make me a go boom. Oh, la umasio fo. Ya so fai so Sungai au maya yelo noto Iletio fo ile poto Oh la umasio fo Ya so fai so Se uana now ia ile noto Lau ile tu sape fale Lo masio fo Lo masio fo Lo masio fo Lo fale na ua e matino Le fifa ya nyuma uso Le ne ya lo fasa awina mailunga Oyo la wangelu le te fa alua ina
Just think a minute. It could change everything. Think a minute. On a TV game show, I saw a woman who won a shopping spree in a supermarket. She had 10 minutes to fill her cart with anything she wanted in the store. In those few minutes, she had to be smart and find the most valuable thing she could to fill her cart with. Do you realize that your life is like a shopping spree? In this short life, we have only a limited amount of time to get the most valuable things we can, to get the most for our time. One successful man said it this way: the time of your life is the $1 you're given. It's the only dollar you'll ever have. So be very careful how you choose to spend it. Don't ever let other people spend it for you. Counting time is not nearly as important as making time count. You see, if you don't use it, you'll lose it. Time never stops for any of us, no matter who we are. You may be able to take the day off, but you can't put it back. Since we can't keep it or save it, we have to spend it. A wise man said, "The only smart use of your time and life is to spend it on something that will last longer than your life and keep benefiting you even after you die." Here is a short, simple poem that tells us the secret to spending our life for the one thing that will secure and always take care of us. It says, "Only one life will soon be past, and only what's done for Christ will last." You see, Jesus Christ is the only one who lasts, because he's the creator of life itself. So if you have him, you never run out of life. That's what he came to show us, by giving his own perfect life for our sins, and then bringing himself back to life. So what will you do with the time you have left? Why not start taking care of yourself by spending your life wisely, by living your Maker's way, for the only things that will keep taking care of you for the rest of your life, and even after you die. Just think a minute.
Uma pese se lau walu sfulu tu speciale e whaka a sa mai whanga I tua I Amerika Samoa. O le dau taulunga atu e le polka mena o le think about it mo I tātu umalava e le nei teimi o le whiawhi o le wanto e ono mirute. O na tāle o le tūlai whawa talafantu I leo so ia kāsi yopu whapefo I le talenga ia awi matangi loto tulia. Ia o le dau whauta fo I mai le Chemist Warehouse I ana fuala au o le nei whiawhi. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Pau tele mo le tātou mautanga I le sosa mo mai le tūlai se fulurua se iau le mele ni vaenga o le whiawhi. Ia tāwi nei e marui e tele la singa mamano longa o toi mangalo so leo lo titi whaitama. Te atu le tūlau soifua ma le mātua wola antai au. Pila I lunga pēr mga lunga le ea le whionga iali antua sa vea ma le porokalame le nganga I fōwhaiva. Leo sao ni mai pēr mai a tātou tala mai le Pasifika. Ma le lalo langi mai le lo matua o Miriama a lala toa po mare maruia le whiawhi soifua. Le penisula mai molino le tai tu pizzo ia pia si o utaula manaya e fe pula mai le sau o ata uma o fetu o le lani e solo se Yesu solo ya samo no atulu se ifai mafia fianga ye mama atene matama olo sisiva ai mapepese matata la tulele a oma
Le masina se I esu solo Ia Samoa lo uatulu Se I fai mafia Ie manga atene matama Olo sisi vai mapepese Matata la tulele A umae mane ilana oleni Na o umasi a ubele Wafa apea ona lawiloa Ile lalo langi atoa Walai ona to atele Le au mai mo Ia Samoa Le masina se I esu sulu Ia Samoa lo uatulu If I